Et voilà, bien sûr, mo swet zot tou la bienvenue à travers les ondes de amourradio.com. Ce vendredi soir, zot konn tre bien. Alors donc, l'émission, zot konn tre bien, c'est Séga sans frontières ki mo la avek zot tous les vendredis soirs à partir de 18 heures sur Londres, à 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Et bien sûr, ce soir, nou pou ena enn invité ki pou la prezan à travers les ondes. Il s'agit de monsieur Christophe Meyepa, kot nou pou diskit enn tigit lor zafer sega, ladans, et cetera, et cetera. Alors donc, voilà, mo espere ki linvite la, li finn pare pou et prezan à travers les ondes. Donc, me avan nou pou akeyir li, nou pou zwe enn ti medley, peut-être de Jean-Claude Gaspard ou enn ti sante de Diego, je ne sais pas. Alors donc, la, nou pou atann linvite et son arrivée, bien sûr, la kot zot ete dans le monde, dans le nord, dans le sud, dans l'est, dans l'ouest du monde. Mo swet zot tou la bienvenue et mo dir zot bonne écoute de Séga sans frontières, ki zot konn tre bien, la avek zot tous les vendredis soirs. Et pa bliye, deuxième partie de cette émission, nou pou ena zot bann ti sega à la demande ki pou la prezan à vous faire écouter sur le www.amourradio.com. Bienvenue et bonne écoute. Retourn, nou ti zil, pe koz bann Salomon. Retourn, zil Diego, retourn, Salomon. Retourn, nou ti zil, pe koz bann Salomon. Laba dan Diego, pe koz bann Salomon, enn pep ki finn derasine. Laba dan Diego, pe koz bann Salomon, enn pep ki finn derasine. Me pa ki legliz aksepte, par lafors zot ti oblize pou kit zot ti zil natal, kot lavi pa ti konplike. Seki gran asize rakonte, si ekoute sa ti fer reve. Kouma ti fer bon pou viv, kot dimoun ti viv an akorite, kot zot ti viv an akorite. Laba dan Diego, pe koz bann Salomon, enn pep ki finn derasine. Laba dan Diego, pe koz bann Salomon, enn pep ki finn derasine. Konbien ki finn ale, pa finn konn laverite. Nou tou imin isi, nou ena nou dignite. Pa les zot manipile par bann seki o plase. Apre negosie zot prop lintere, apre zot bliye, apre zot bliye. Laba dan Diego, pe koz bann Salomon, enn pep ki finn derasine. Laba dan Diego, pe koz bann Salomon, enn pep ki finn derasine. Boukou ki finn ne lor sa zil Diego, ki finn kit later san mem kapav retourn lor zot zil. Konbien zanfan ki finn ne, napena drwa lor later zot mama, papa. Pourtan se zot lonbri ki finn antere laba. Retourn nou ti zil Diego. Laba dan Diego, pe koz bann Salomon, enn pep ki finn derasine. Laba dan Diego, pe koz bann Salomon, enn pep ki finn derasine. Dan sa mond ki nou pe viv, nou tou nou ena nou drwa. Personn pa finn deside kot sa li pou ne. Enn pep san patri, li kouma enn pie san rasinn. Bizin respekte so drwa, aret bafwe so dignite. Pep zil pe dimal pou retourn lor so zil. Laba dan Diego, pe koz bann Salomon, enn pep ki finn derasine. Laba dan Diego, pe koz bann Et voilà, bien sûr, avec Jamaika Diego sur le www.amourradio.com. Et oui, kouma mo dir zot, mo ena enn invite ce soir, donk nou bizin pran enn tipe pasians. Linvite la, li pou la, li pou prezan, me nou pou kontigne avek enn ti sega. On y va tout de suite, enn medley bisiklet de Jean-Claude Gaspard. Mwa, mo kontan mont bisiklet, mo bien kontan pedale, sa fer mwa enn gran zafer. Me mo vwazinn zis letan mo monte, li anvi monte kouma mwa. Mwa, mo kontan mont bisiklet, mo bien kontan pedale, sa fer mwa enn gran zafer. Me mo vwazinn zis letan mo monte, li anvi monte kouma mwa. Bisiklet mo konn pedale. Amwa osi mo parey kouma twa. Mem mo pa ti aprann mo kone. Amwa osi mo parey kouma twa. Mo kontan pilot mo masinn. Amwa osi mo parey kouma twa. Mem ninport ki mark mo prezan. Amwa osi mo parey kouma twa. Mwa, mo kontan mont bisiklet. Mwa osi parey. Mwa, mo bien kontan pedale. Mwa osi parey. Mwa, mo gagn plezir pilote. Mwa osi parey. Mwa, mo kontan kan twa avek mwa. Mwa osi parey. Mwa, mo'nn al gagn enn gro velo. Pandan mwa pe pedale, li larg drol kalite E vwala, biensir, kouma zot konn tre bien, nou pou ena lenn de enn personn ki pou la, ki nou pou koze se swar. Donk, vwala, mo bizin al ver lakamera 2, lakamera 2. Alor donk, mo espere ki sa pou pas tre bien sur kamera 2, mes chers amis, sur le www.amourradio.com. Mo dir zot tou la, kot zot ete dan lemond, mo dir zot tou la bienveni e bonn ekout. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, chers auditeurs et auditrices, kouma mo dir zot, nou ena Christophe Meyepa ki avek nou atraver lezonn ce soir. Donk, mo dir ali bonsoir Christophe et bienvenue à travers moradio.com sur l'émission de Séga sans frontières. Comment tu vas ? Merci Jacques. En tout cas, mo bizin dir twa, ça va très bien, merci. Et c'est un immense plaisir de t'inviter dans cette émission pour discuter un peu du séga. Ah ben, moi aussi, ça fait moi plaisir de te recevoir à travers lezonn, me mwa, la kestion ki mwa, mo pe anvi demann twa, depi kan sa finn interes twa a konet sur la mizik morisienn, le séga limem? Depi kan, depi ki laz to ti ena, letan to ti bizin fer resers, to bizin al trouve se kwa le séga? Oui, mais mo dir aou franchement aussi, le séga, avant que, bon, pa ti vreman koumsi dan enn fami de séga. Mo'nn zwe séga koumsi profesionelman, mo'nn mizisien de profesion, ansegnan de mizik osi. Me sa inn vreman interes mwa, sirtou kan mo'nn kit lepei. Kan mo'nn kit Moris, mo'nn al ver Laswis. E la, se vre, kom tou le Morisien osi, nou ena enn ti mank di pei. E la, kan mo'nn ekout bann ansien séga osi, e avek lezetid de mizik ki mo ti pe fer alepok, mo trouv ke le séga, li ena enn zafer, enn potansiel tre interesan. Anfet, se enn mizik tre ris e ke nou pa vreman, koumsi, explwat li, kone ki ena vreman dedan. E sa fer apepre 3 an, pou vous dire franchement, sa fer apepre 3 an ke la, sa interes mwa vreman le séga. E rant enpe an profonder osi dedan, kone enpe plis ki ete le séga, ki ete la filozofi di séga osi, lezinstriman, ke se swa la dans, le koutim, et cetera. E se sa, se la ke vreman mo'nn rant dedan. Alor, to dir mwa 3 an, e mwa, mo dir twa 3 an, se pa sifi, hein. Ah oui, la, ena ankor boukou, boukou pou aprann. La, se ke le ti bout, se vre. Ouais, parski mwa, personelman, sa fer tre lontan ki mo finn met mwa dan lebin, parski mo anvi konn mo kiltir, mo anvi kone exakteman kouma sa inn vinn dan Moris, e kot li sorti, e vwala kouma li finn vinn la, kouma li finn vinn le patron mizikal de la mizik de lil Moris. Alor donk, e twa personelman, les nou koumanse par, eski to'nn etidie enpe, to'nn kone enpe sur la dans, la dans limem, la dans di séga? Se vre, la dans di séga, mo pa vreman etidie parski y a pa boukou de dokimantasion, vreman, mo pa resi trouv de dokimantasion desi. Me seki mo'nn kapav koumsi dedwir osi, se vre ke ena de zot pei ki ena de dans tre pros di séga ke nou kone. Exactement. Kom par exanp, la Kolonbi. La Kolonbi, se enn dans ki apel le fandango de lengua, par exanp, ki ase similer osi. Anfin, di séga aktiel plito. Me apre, ena bann lot text interesan ke mo panse, anfin, ou, se sir, ou kapav plis ransegn mwa desi, ke le séga inn evolie osi. Le séga de mintnan, se pli parey kom le séga avan, mo panse. Non, le séga limem, li pa'nn evolie. Le séga, li, bannla nepli pratik li. Ok. Se sa, pou mwa, se ki li nepli la, li nepli pratike, parski aster la, la dans limem, an limem, parski aster la, to trouv kat dimoun, be, trwa tifi pe danse lor enn lasenn, ouswa kat tifi pe danse lor enn lasenn. To al dan enn lotel a lil Moris, dan lotel de touris, to trouv zis kat tifi pe danse, me le séga an limem, se kwa? Sa bann ladans ki zot pe danse dan lezotel la, se pou fer, dizon, li pa mem fer enn atraksion pou le touris, parski touris la, kan li kit Lil Moris, li ale, li bliye sa dans la, li. Li pena nanye pou aporte avek li. Parski sa ki, anfin, pou mwa, sa mo lopinion, bann dimoun kapav, on dirait, diskit sa avek mwa, wi. Me mwa, mo lopinion personel, se ke ladans ki bann la pe danse, se pa le sega. Se n'est plus la sega, sa ki apel dans sega la, ne pli existe sa. Ah wi, ok. Pou mwa, personelman, li ne pli existe, parski kouma, kan toultan, le sega, se enn dans ki ti bizin azordi reprezante dan le ballroom dancing, ballroom dancing. Parski nou dans an per, ouswa nou dans a trwa. Alor donk, bon, ale, bliye le trwa, nou dans zis an per. Me tou bann dans ki to trouve dan ballroom dancing zordi, se bann dans tradisionel de sertin pei, kouma le tango, kouma le merengue. Le tango, le merengue, vals, tousala, le salsa. Le salsa, se lamizik kibin ki bann la inn exploite, inn fer li vinn dan, be le sega osi, se lamem soz. Me personn pa pratik li. Tou bann dansez, to gagn kat tifi, zot la, zot danse sega. Se kwa le sega pou zot? Se sa ma kestion. Ah wi, se vre, ou ena parfetman rezon. Si pa konn ki ena larier di sega, se kwa vreman, li vinn konplike osi. Be wi, li vinn konplike. Be kan, kouma vedir, pou mwa, si on dirait enn etranze pe rant dan Lil Moris, pou al get enn troup sega pe dans sega dan lotel, be, zot pa pou konn nanye. Se pa le sega. Enn tou mamzel, tou dimoun kapav dans sega. Me eski se sa sega la ki nou pe reprezante? Se sa sega la ki nou dir, sa se nou folklor, sa. Zis trwa tifi, kat tifi pe trap zot zip, pe danse, pe balans zot lerin. Se sa le sega? Eski le sega, nou bizin bouz nou lerin koumsa? Ah, wi. Wi, se vre ke avan osi, kan get bien le sega, kouma dir, ansien, mem kom le moutia osi, sa vinn vreman de la tradision avan, anfin, avan le sega, di kadriy osi. Exactement, exactement. Se sa, fason danse osi, fason kouma zot interagir, ke ti ena set form de dans. Ke se vre ke apre, li vinn enn trik inpe plis komersial, plis de spektak osi, avek levolision de konser, lotelri, et cetera. Ben wi, parski pou mwa, se de remet le sega, la dans avan. Se kwa la dans di sega? Parski parfwa, kan to trouv, to get enn dimoun pe dans tango, to trouv bann mouvman ki li pe fer avek so latet, so lekor, tousa, tousa ena enn signifikasion, sa. Ah wi, ah wi, wi, se vre. Enn dimoun pe dans merengue, manier ki li pe fer so lekor, li pe tourne, mem zot pe danse, zot pe trape de lame, sepa kwa. Me tou kiksoz, sa, tou ladans ena enn signifikasion. Le sega osi ena enn signifikasion. Wi. Me kan enn signifikasion, kot nou trouv enn sel, trwa, kat mamzel pe atrap zot zip, pe roule, pe danse, se kwa sa? Kot signifikasion la ete? Wi, wi, se vre ke, se vre. Inn perdi lasours, kot li ti ete. Mwa, si to pou demann enn mamzel zordi ki pe dans sega, se kwa ladans di sega, li pa pou kone, li pou konn zis bouz lerin, trap zip, lev lame anler, tourn lot kote, vir par isi, vir par laba, se tou. Wi. Me wi, me ena enn lot trik osi, pou revinn sur le sega, ladans osi, mo panse ena dezabi osi, non, tradisionel, lafason abiye osi. Wi, me latrasion, anfin, sa linz ki zot pe mete la zordi, li deza pa le sega de Lil Moris, to konpran? Sa finn arive dan lezane 69, 70, kot lezotel ti pe rant dan Lil Moris. Alor, nou ti gagn bann danser, bann santer e dansez e santez kouma Marie-Josée Clancy e tou. E zot ti pe koumans danse dan lotel, e la zot linz ti kourt, la fer de, sitan zot zip ti kourt, ti trouv tou seki zot bizin e ki pa bizin trouve, kouma nou dir. Alor, lerla, ti ena enn dam ki ti dan lotelri, e si mo pa tronpe, le nom sete Misie e Madam Dallet. Ti ena dan lotel, mo krwar Vatel, mo panse, si mo pa tronpe, ouswa Le Chaland. Kikfwa mo pe fer erer ladan, me mo bizin al make sure de sa. Lerla ki zot propoz le troup de Marie-José Clancy e Roger Clancy de koumans met bann long zip. E la kot sa inn vini, me li pa le tradision du séga morisien, sa long zip ki zot mete la. Sa, se enn kiksoz tre nouvo, tre nouvo, parski akoz lotel, si pa ti ena lotel ouver dan Moris, bann la pa ti pou met la long zip la pou danse. Ah, wi. Me la, de tout fason, la, nou fini perdi enn parti de nou kiltir. E anmemtan, alepok, letan dan lezane 70, o komansman, e ke dan bann lotel ti koumans ouver, ti ete premie lotel, mo kone, alepok, ti ete Le Chaland. Le Chaland, se enn lotel ki ti ouver pou bann otes de ler kan zot ti rant dan Moris, e bann avion ti fek aterir de lil Moris. Alor, ti donn zot enn plas pou reste, lerla ti ouver enn ti lotel ki apel Le Chaland. E laba, kot ti ena Lulu Pouzet, Serge Debras, Roger Clancy, Les Corsaires, zot tou ti pe al fer sware laba pou le touris. Pou bann touris e pou bann dimoun, le pilot, e le zotes de ler e tou sa. Me la, anmemtan, letan Roger ek Marie-José ti pe fer zot spektak, la, Roger ek Marie-José, anfin, Roger plito, li ti pe explike le sega, et cetera, et cetera. Apre fer sega, zot ti al fer lamour, se pou sa, lerla ki zot, se Roger Clancy ek Marie-José ki introdir sa mouvman de anba anba la. Ah, ok. Li pa ti existe sa. Dan le vre sega, li pa existe. Me sinpleman pou, swadizan pou fer le touris konpran ki avan letan ti ena, apre letan bann Afro-Morisien, bann esklav libere, letan zot fini fer zot sega, zot ti al fer lamour. Se pou sa ki linn al fer sa mouvman anba anba la. Se sa ki linn rant dan le sega. Me an vre, me avan lezane 60, 69 e 70, pa ti ena sa mouvman la. Ah, il y avait pas ce, ouais, ça a été introduit comme si. Après. Voilà, me le trwa mouvman prinsipal du sega, ena lintim, latak e ladefans. Donk, eski enn danser zordi pou kapav dir mwa se kwa sa? Si enn danser pe trap so zip, pe danse, se kwa, kifer li pe trap so zip de kote, li pe danse? Eski zot kapav dir mwa kifer sa? Ouais, c'est vrai, pa konn la signifikasion. Mem, se vre, mwa mem, mo pa konn sa signifikasion la. Ba wi, be zot ti servi li kom enn boukliye, se tou. Ah, ok. Parski ti ena lintim, apre ti ena ladefans, e ti ena latak e ladefans. Ok. Ah ouais, c'est intéressant de savoir tout ça. Sa, pas idéologie, mais l'histoire. Alors, il y a de ça, de la danse. Apre osi, alepok, le sega, sete, ti pe danse avek le mo, pa avek le ritm de la mizik. Bann mo, to ti bizin, se, kanmem, kouma explike taler, le merengue, tango e tousala, tou mouvman ki zot pe fer ena enn signifikasion. Ah, dakor, ah ouais. Be, le sega osi, tou mo ki zot koze, tou langaz ki nou ti pe dir, parey mwa, dan tou le dans afrikenn. Mo panse to fer resers, to konn boukou le dans afrikenn, kouma sa ete, me tou dans afrikenn ti ena enn signifikasion. Tou bann mouvman ki zot ti pe fer. Ouais, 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 c'est vrai, des significations même à travers bann tanbour osi, zot, ouais, donn enn signifikasion a la dans, kouma, ki bann mouvman, et cetera. Exactement. Ouais, ouais, c'est vrai. Mais est-ce que, par exemple, vous pensez avant, bon, le séga, enfin, pe koz séga lontan, très longtemps, c'est vrai, dans la danse africaine, très souvent, il y a la danse qui est primordiale et l'instrumentation. Ça veut dire que le tambour, par exemple. Est-ce que vous pensez que c'est peut-être comme ça, ça a commencé aussi, au fait ? Très bien. Tou bann dans afrikenn dan le pase, ti koumanse pou mwa, sa ki mwa, mo finn al fer resers, finn konnet, petet si to kapav fer resers sa, al trouve. E tou ti koumanse par, ena enn kalite dans pou le maryaz. Enn spesifik dans pou le maryaz. Apre, ena enn spesifik dans pou lanterman. Sa osi. Ouais, sa, exactement. Donk, nou plito fer nou, nou konstrir nou ladans sega sur le mouvman de lanterman. Ah, c'est ça. Oui. E sete le pile. Ok. Ok. Le pile, c'est le mot pour le folklore mauricien. Au lieu de séga, ça aurait dû être pile. Ok. Ah ouais. Donk, le pile ki finn ranplase par le tiega, le tiega inn vinn séga. Le tiega, c'est la danse du serpent de Madagascar. Letan bann Malgash inn vini, inn trouv bann Afro-Morisien, bann ansien esklav, e ki pe fer ladans, koumsa, zot trouv sa, zot dir, ah, tiega, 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 lerla, ladans la, li resanble exakteman kouma bann la ti pe dans le tiega, la danse du serpent sur Madagascar. Donk, le mo séga ou tiega, nou finn resevwar li, nou finn gagn li, pa par lamizik ki nou ti pe zwe, me par ladans ki nou ti pe danse. Ah, c'est par cette danse. Ouais. Oui, mais c'est vrai que ce mot aussi, c'est assez fascinant aussi. Parce que maintenant, un peu recherche dessus aussi, sur le tiega. Par exemple, le tiega, il y a plusieurs pays kot inn note, inn note lor cette danse de tiega. Par exemple, ena mem au Pondichéry, dans le sud de l'Inde, au Brésil, Pondichéry, ena Martinique aussi. Et c'est ça qui est le plus étonnant et le plus fou aussi, que tout sa bann popilasion la, c'est une population qui ti colonisée avant par les Portugais ou les Espagnols. Et c'est ça qui, comment dire, ce mot est, c'est un mot, mo panse que, qui était assez universel aussi, à cette époque aussi. Après, même le même mot, en fait, c'est ça, cette danse, comment dire, du tiega, zot inn diviz aussi parce que ena enn lot term tiega aussi, dans le dictionnaire de la danse, kot li, kouma defini le tiega, c'est la danse des bayadères. Sa vedir isi, c'est comme la danse indienne aussi. Exactement, exactement. C'est ça ki mo toultan dir. Tiega la, li dan tou sort kalite pei, sa. C'est la danse. Me se pa enn mo pou enn folklor. Savedir, nou, kouma mo dir sa, nou finn resevwar se mo séga. Azordi, nou pe dir, nou apel li séga. Se par rapor a enn dans ki zot ti pe fer dan Madagascar. La danse du serpent, zot ti apel sa tiega. Apre, letan bann Malgash inn rant dan Moris, inn trouv bann la pe dans li, kouma bann la dans tiega laba. E la, zot dir, ah, tiega, tiega. Alor, donk, la, sa mo la inn reste. Ouais, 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 ouais. Lerla, le pile en elle-même, linn perdi. Li nepli la. Alor la, nou koumans apel li séga, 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 ziska zordi séga. Ale, mo panse dan 1000 an disi, pou ena enn moman, kot séga la, sa nom la pou kapav sanze. Oh, ouais, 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 c'est vrai, très, très probable aussi. Parski aster la, mo deza dir sa, le chanteur limem, aster la, kan to rant dan enn bis piknik, bann la dir, "Hey, sant enn Gaspard." Ah ouais. Hey, larg enn Jean-Claude Gaspard, larg enn Gaspard. Savedir bann la pou sant enn sante de Jean-Claude Gaspard. Kot nou pou kone, dan 1000 an disi, le séga pou sanz so nom pou apel Gaspard. Pa kone. Ouais, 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 c'est vrai. Bon, excuse-moi. Ah, mais c'est étonnant, ouais, ce mot, comment dire, ce style de musique, comme il y a aussi la danse aussi, c'est, bon, enfin, personnellement, mo panse, ou aussi, mo aprann beaucoup, beaucoup avec vous aussi, dans le sens que c'est très important quand sa culture-là, encore vivant. Comment dire, sa bann... Ben wi, sa kiltir la ankor vivan, me selman, kouma mo pe dir, nou bann ansien ki pa finn montre nou de soz. Savedir, nou, nou bizin al koumans fer bann resers, al trouv vreman se kwa lamizik ki nou pe zwe. Eski sa lamizik la, eski se vre ki sa lamizik la, li apel le séga? Ou sa zis danse la ki finn vinn le séga? Zis ladans ki vinn le séga, me lamizik ki nou bann anset ti pe zwe, sete le pile. Ah ouais, le pile. Konpran? Ouais. Ah ouais. Donk, pou mwa, lamizik ki nou apel sega, se le pile. Me ladans ki nou pe danse, se osi le pile. Me selman li resanble telman avek dezot dans ki ena atraver lemond. Pa sinpleman sel de Madagascar, pa sinpleman sel de Madagascar, sel de, kouma sa apel, le tiega, la danse du serpent de Madagascar. Li resanble osi dot pei afrikin ki resanble le sega. Exactement, exactement. Mais ouais, il y en a beaucoup d'autres pays. C'est vrai, comme l'Afrique ou même les pays Mem le Sud Amerik, le Sud Amerik, ena boukou dans ki resanble. An Brezil, dan enn parti dan Brezil, kan to pe trouv zot, to pe dans sega. Mais ouais, mais c'est ça qui est fascinant avec comme si kot tou sa inn sorti osi, parski nou trouve ke, kouma avan le fandango osi, Portugal, ki pa vreman, se enn sours komsi di sega, apre inn gagn enn melanz, enn lot kiltir osi ki Exactement, exactement, exactement. Wi, be se pou sa ki mwa, mo ankor ankouraz bann group de dans, de retrouv lakiltir, retrouv le sega an limem. Pa vinn dir mwa, mo pran enn tifi, sa de tifi, trwa tifi, pou get zot danse lor lasenn. E pou mwa, y a rien avek lakiltir morisienn. Me selman mwa, mo pa kontan ki nou pe donn enn fos imaz a lakiltir morisienn aux étrangers. Se pou sa ki nou pa pou al lwin, parski toultan nou donn zot bann fos imaz. Me selman, se vre, enn lot kestion ke mo ti kontan poze, me eski ou panse mem, se vre ke bann zenn, mem kom mwa osi, me eski ena vreman bann referans, sirtou sur la danse, par exanp? Referans des anciennes danses. Ou, mo kone ou enn gran referans, se sir, ou kapav explik tou sa, me du genre, Mais malheureusement, malheureusement, il y a rien n'est écrit en ce moment. Ouais. Non, pena nanye finn ekrir. Me se sa, le but, c'est de faire la recherche correctement avant de poser votre plume sur un papier, un carnet pou ekrir li. Bizin exakteman kone kot ou pe ale. Ok? Exakteman kone kot ou pe ale, kouma ou pou ekrir li e kouma pou fer. Le problem, se pa d'écrire, me kouma pou fer konprann aux danseuses et aux chanteurs la culture mauricienne. Sa, se la batay. Ouais, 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 c'est vrai, parski nou tradision, kom boukou des autres pays osi, se enn tradision oral. E la tradision oral osi, ke a enn moman done, si aret set tradision, li perdi. Parski la, pou le moman, pou mwa, personelman, enn santer sega, li pa pran latet dan dans la, li. Li konn zis so sante. Ok. Ki li pe sant li bien, li pa pe sant li bien, li konn zis so sante. Me kouma pou fer li reprezant Lil Moris avek so sante ek so ladans? Se sa lakestion. Kouma nou pou fer sa? Eski zordi to kapav dir enn tifi ki pe dans sega? Sorry les filles, hein, se vre, mwa, parski mo bizin met li koumsa. Eski to pou kapav dir enn tifi ki pe danse, li enn dansez sega, eski to pe dir, eski li pou krwar twa kan to dir li sa, se pa ladans di sega, sa? Ouais, ah oui, c'est vrai. Il y a ça aussi. Eski li pou dir, non, mo pe dans sega la, mwa? Li, parski li fini gagn sa, li. Nou fini fer li aksepte sa, ki ladans di sega. Parski ladans di sega, pou mwa, mo pa pe trouv li enn dans di sega kan pena enn zom ek enn fam pe danse e pe fer le mouvman qu'il fallait faire dans le séga. Ouais, ouais, ça c'est vrai. Li perdi enn signifikasion konpletman de tout ça, de cette danse. Wi, be kouma to kapav al montre, kouma enn dimoun, enn Arjantin, li kapav al dan lemond, enn tifi tousel, li pe al dans tango li tousel? Kouma sa, kouma li kapav montre tango la? Li pa existe. To konpran? Li pa existe. Fode enn dimoun, ena enn per pe dans tango, ena so bann mouvman. Oui, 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 c'est vrai. Ena so bann pa. Ena pa sinpleman so mouvman so lame, so zepol, so lipie, wi, so latet. Se zis, wi, se kom boukou, boukou de dans tradisionel osi, mem le tango, le polka, mem Lind osi, par exanp, kom Lind, Bharatanatyam osi, sak signifikasion, lame, et cetera, sa signifie kelke soz. Me se vre, kom bizin, mo panse, kelkenn ki exper dan le domenn mem de la dans, ou petet mem ou osi, zanr ekrir vreman enn liv de referans pou ki kapav transmet a la zenerasion ki apre. Se sa ki bizin, se sa ki bizin, parski nou pa pou kapav zame montre lakiltir morisienn tan nou bann artis pa fer li kouma bizin fer li. Parski an se moman, kouma nou pe trouve, mem bann artis pe vinn dan Paris, pe vinn dan Lafrans, pe vinn dan Langleter, pe al dan Kanada, et cetera, et cetera. Zot pe al fer li ke pou le ti dans de Morisien a letranze. Zot pa pe fer li dan enn staz internasional kot vreman nou kapav reprezant Lil Moris avek enn dans spesial, enn dans inik. Parski le sega qu'on danse aujourd'hui, kan nou trouv zot lor lasenn pe dans sega, li pa inik. Wi, se vre. Sa resanm a dot dans, dot inflians. Parski to kapav trouv enn tifi pe dans sega, enn ti moman to trouv li pe fer enn mouvman de rock, enn mouvman de zouk, enn mouvman ninport kwa. Wi, se vre, se vre, se pena tan ditou. Wi, li vinn enn sort de koregrafi. Non, li pena, li pa la, parski sega la, li pa existe, la dans du sega aujourd'hui, ça n'existe pas. Se sa la première chose ki nou bizin korize pou montre lemond koman le sega se fait à l'île Maurice, koman le sega danse dan Lil Moris, koman sa ti ete. C'est quoi l'originalité de cette danse ? Est-ce que cette danse, son originalité, c'est quoi ? C'est de montrer sa souffrance. Enn. Dan la dans, to bizin ena soufrans. Dan la dans, e apre, ena lagete. Apre, kouma dir, ena le trwa mouvman le pli prinsipal, se lintim, latak e la defans. Alor, fabrik li. Kouma ou fabrik li? Eski to panse, zordi, ou ena enn mamzel, to dir li fer sa, fer sa, fer sa. Non, non, li pa pou kapav fer sa, li, parski li dans koumsa, li. Wi, se vre. Me se vre osi, koumsi dan la dans osi, ke mem bann ansien popilasion, ki siper inportan, se se kote inpe ke mo panse, ena boukou, mem de mizisien osi, defwa, anfin, nou perdi li, se le kote pa vreman spiritialite, dan le sans ke, anfet, la dans ete fe osi, se pou onor, pa zis onor, me pou al dan lot mond, zot dir. Zot vwayaze e zot revini. Kom zot dir, zot rant an trans. E se petet sa osi dan set ideolozi, se vre ke kan nou zwenn lamizik, mem nou ekout enn sega avan, nou santi lemosion ki ti ena. Exactement. Par exanp. Ke se swa bann sega modern du pase, ti ena enn lemosion. Me kan to ekout sega an limem, kouma dir sega, mo pa pou dir tipik, parski sega pou mwa se ravann, maravann, triyang, bob, laserp e tou sa bann instriman du pase la. Sa nou apel li sega, nou pa apel li sega tipik, sa se le sega. Ok? Alor donk, lontan kan nou ekout sa bann sega la dan vilaz, et cetera, et cetera, to ena enn emosion, to ena kelke soz ki te tous, to ena kelke soz ki vreman te fer to leker, on dirait, bouze, tranble, te fer to leker vinn gro, e dan fer to leker vinn dan lagete osi, peu importe comment. Tu vois ? Exactement, me wi, se vre, mem, se sa ke peti a peti, me bon, anfin, sa petet diskit li apre osi, me avek la teknolozi de mintnan, sa osi, mo panse, nou perdi. Wi, wi, kouma sa, non, avek la teknolozi de mintnan, mo kapav dir ke vreman, an se moman, kan to tann enn ravann pe zwe dan enn sega, mem enn sega ki bann la dir enn sega ravann, sa priz de son de ravann la, se pa bon. Li pa donn twa sa santiman ki to gagne kan enn ravann pe bate. E sirtou an se moman, bann la pe servi enn ravann sintetik ki vreman or de, tre, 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 tre move, kwa. Be wi, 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 se vre, li pa pou prodwir le mem son osi, ki enn son lapo, lor rezonans, lor sa vibrasion la. Parski se vre, si nou get, kouma dir, nou konpar enn ravann sintetik avek enn ravann tradisionel, par exanp, ravann tradisionel, se vre, lapo, li rebondi. Tandis ki sintetik, kan tap li, li zis rezone. Li pena vreman set vibrasion kom enn instriman natirel. E se sa ki inpe tris osi dan le sans ke se vre ke zot itiliz sa souvan osi pou, anfin, ki zot dir ke pa bizin sof laravann, ke li pli pratik osi. Me selman, fode pa bliye ke nou pa pou gagn sa son avan la. Non, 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 nou pou gagn son avan la. Si nou fabrik li kouma bizin fer, poukwa pa, nou bizin gagn son avan la. Me avek sintetik, zame nou pou gagn li, nou pou perdi li. Non, se sa, wi, ti pe dir avek le sintetik, wi, nou pa pou gagn. Exactement, exactement, sorry. Aster mo konpran twa. E pou mwa, personelman, etan ke twa, to boukou pli zenn ke mwa, ki to panse, ki solision to panse, les nou retrouv ladans avan. Ki solision to panse, kouma nou kapav fer pou nou retrouv ladans? Non, pou retrouv, se vre, retrouv set dans, fode nou ena bann vreman referans de zan kalifie, ki konn set epok. Anfin, mwa, mo panse pou resi transmet o zenn, parski bann zenn, laplipar mintnan, se kwa lareferans? Se Internet. Se YouTube, par exanp. E kan nou get bien dan lamizik morisienn, kan nou get Internet, se lor bann klip, kouma zot danse. Savedir, se ase modern. Se dan lezane petet 2000, fin 90. Me nou pena vreman enn referans koumsi avan, kouma li ete osi. Exactement. Exactement. Aster la, savedir, nou, mwa, personelman, ou mem twa, personelman, mo trouve ki to pa konn, pa to konpran ladans la bien exactement kouma il fo fer. Etan done ki to fer boukou, boukou resers, kouma mwa, mo lavi fini dan resers de lamizik morisienn. Kouma dir, ke se swa lamizik afrikin, sirtou di kote de Lamerik Latin, e mem to al dan bann pei, dan bann ti zil, kouma Tahiti, lot, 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 to trouve kot vreman zot bann folklor se diferan. E sirtou si nou al dan Sri Lanka, Sri Lanka, nou ena enn dans laba, nou ena enn dans e nou ena enn lamizik o Sri Lanka, ki apel Singalez. Alor la, se le gran frer, mo kapav dir, ou sa, se le frer zimo di sega. Ah wi. Ok, sa mo bien, mo pa ti okouran de sa. Ok. Me bon, donk, kan mo ekout sa, kan mo pou ekout bann la zwe, mo pe ekout Kasiya, mo pa trouv okenn diferans ki ena ant sa lamizik singalez avek lamizik ki zot sa, Kasiya, Wimblows, ek lezot inn zwe, e mo pa trouv okenn diferans. Se sa le danze. Le danze pou mwa, pou lamizik morisienn, le danze parski tou sa ki nou pe fer an se moman, kouma nou apel le sega modern, li pa inik o mond. Non, mo parfetman dakor avek ou. Li pa inik. Me le sega an limem, se enn son inik ki nou bizin devlope. La ki nou bizin fer levolision de lamizik morisienn. Se evolie sa son ki nou ti ena la, ki ankor la, me selman nou nepli pran li kont. Etan done to enn gitaris, savedir to bizin montre ki to enn vre, enn mari gitaris la, to pou fer tou sort kalite kiksoz lor lagitar la, pou to fer bann la kone, wey, mo enn mari gitaris, me li pa dan to kiltir. Wi, bon, parfetman dakor lor la osi. Se vre ke mo krwar se sa ki touy nou inpe osi. Ou kone, bann Morisien, nou ena de talan, koumsi, mem dapre seki nou ekrir, nou rapel fasilman de mizik, mem de dans, et cetera. Me nou toultan konpar nou aux autres. koumsi a lexteryer. Nou bizin vinn meyer ke lezot, ke sa bann etranze, et cetera. Me selman, nou pe deles nou lamizik, anfet, nou lamizik, se sa le pli presie osi. Se sa nou leritaz. Nou leritaz, se sa, me li pa la, li nepli la, li pa existe. E par exanp, kouma, mo pa kone si ou'nn ekout inpe le blues mauritanien. Par exanp, bann nouvo group mauritanien. Bien sûr. Bann zwe exakteman kom zot bann ansien lamizik. Se pa petet extraordiner, kelke not lor lagitar, Non. Le ritm parey, me se extraordiner kan ou get. Me kan to ekout lamizik afrikenn, li sinpleman sinp. To enn mizisien, to konpran lamizik, ta. Me zot zwe li sinpleman sinp. Me sakenn ena so rol, sak instriman ena so rol a fer sa larmoni ki existe la, kwa. Ouais, ouais, ouais. Se sa linportans de fer lamizik. Linportans de fer lamizik, fer enn larmoni. E sak instriman ena so fason de zwe, ena so rol a zwe. E la kot lemond pou apresie li. Bin, nou kapav fer li dan le sega. Nou kapav pran trwa rabann. Nou kapav pran enn marabann. Nou kapav servi de triyang. Kouma nou bann anset lontan ti pe zwe akordeon ouswa banjo. Nou kapav mete. Me fer li, e fer li bien kouma bann Afrikin inn fer pou zot arive. Selman nou pe vini avek enn lot fason, enn lot fason, enn diferan, enn lamizik ki lemond pankor tande, le sega. Ouais, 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 c'est vrai. Me se vre osi ke mintnan, kouma ti pe dir, set armoni de mizik, mo panse ki enn tipe petet domaz, dan, anfin, pa dan la nouvel zenerasion, me an zeneral, koumsi, nou bizin, nou, antan ke mizisien, mem danser ou pasione de mizik, etidie lezansien sivilizasion, koumsi zot lamizik. Par exanp, nou, nou kone, nou sorti vreman swa de Lind, Madagaskar e de Lafrik osi. Me si nou get bien an Afrik, par exanp, bann Pigme, lamizik de Pigme ou Bushman, setadir, eux, leur philosophie, sakenn zwe enn ritm. E par exanp, lamizik Pigme, se lamizik le pli konplex o mond osi. Se vreman konplex kan nou ekout li, me zot bi, zot filozofi lamizik ansienn, se koumsi nou bizin fer enn konversasion avek sakenn. Setadir dan lamizik, li bizin bouze, li toultan an mouvman. E koumsi pou pouvwar kominike, se enn lazwa, avek ladans osi, nou kontredir lot avek linstriman, et cetera. Me se sa ke dan lansien sega osi, nou ti tann sa. Nou tande, petet se, le son pa bizin prop. Non, exactement, exactement. Le son pa bizin prop parfe, se sa larasinn, anfet. Sa inperfeksion la. Exactement, se larasinn ki nou pe rode. Sa vre rasinn la, to'nn bien dir li le mo, se sa larasinn. E li pa bizin prop. Non, se sa, li pa bizin sa prop la. E se apre, avek, se vre, lateknolozi, nou perdi sa, nou anvi konpar nou azot, nou bizin zwe prop, nou bizin zwe bien sur le métronome, nou bizin zwe dan diapason. Exactement. Me sega, li pa prop, li. Sega, se enn lamizik non ekri. Non ekri. Pena enn dimoun ki la dir mwa sa, li kapav ekrir enn not lor rabann. Ah, non. Si li pe dir sa, li koz manti. Ouais, se vre ke li, e enn lot trik osi, se vre. Enn lot trik osi, mo panse, ou deza tann li, setadir le tanpere, akordaz ant tanpere. Le tanpere, ouais. Par exanp, sa, li pa existe, sa. Sa ena vreman popilarize atraver Lerop, an Almagn osi. Zanr, avan, dan lamizik eropeenn, sak orkes, zot ti pe akord zot fason. Exactement. Ouais, e apre, sak instriman osi, me apre, dir, non, pa pou kapav zwe koumsa, nou bizin akord tou ansam. Setadir tou le mem diapazon, nou bizin akorde pou ke lamizik la, li sonn korekteman. E sa, le sistem non tanpere ke nou trouv dan bann pei aziatik, ke se swa Lafrik osi, setadir sak rezion ena bann not, par exanp, zot santi diferaman. Exactement. Par exanp, si, e sa, nou garde osi, si nou ekout enn sega morisien, par exanp, Seselwa e Rodrige, ena sertenn not ke nou kapav tande, ah, li difere. E se sa ki donn sa lemosion la osi la. Exactement. Se sa, Me, se vre, se sa, tou sa, kouma dir, nou perdi, nou dir, ah non, mintnan nou bizin sanz zis, nou bizin met tou dan kare, drwat, koumsa. Me se domaz. Anfet, la, nou bizin refer enn du genre, mem pou ladans osi, mo panse parey kouma lamizik, refer enn dokimantasion de tou seki pe pase, seki pase avan, e apre, se koumsa nou kapav petet fer enn sort evolision osi. Ke nou kapav, si nou konpran Nou kapav evolie le sega. Nou kapav evolie le sega, parski se sa ki e tris, parski mo tann bann Morisien ou bann zenn ou ninport kwa, li dir koumsa, lamizik inn evolie. Wi, je suis d'accord. Me eski le sega finn evolie? Ouais, sa se enn lot kestion. Sa se ma kestion. To dakor? Alor, to dir mwa koumsa, lamizik inn evolie, mo dir koumsa, wi, le reggae finn evolie, kifer li finn evolie? Parski tou dimoun anvi zwe reggae. Sinon linn evolie. To dakor avek mwa ou pa? Le tango finn evolie parski ena boukou dimoun ki pa Larzantin, zot zwe tango. Le jazz finn evolie, kifer? Parski jazz se enn mizik ki nou vinn de esklav amerikin, me li finn evolie, li, to trouv Franse pe zwe jazz, to pe trouv lemond antie pe zwe jazz. Sa se enn evolision. Pou mwa, sa se levolision. Levolision, se pa mwa, mo pe zwe jazz, mo dir mo'nn evolie. Non. Jazz la, li inn evolie, li. Me pa mwa. Par dir kouma Bob Marley ti dir, Bob Marley ti dir enn mo, ou sa enn fraz plito, li dir koumsa, "Them can play it, but them can't do it." Ouais. This is great, great words. Ouais, ouais, se vre, se super mo. Parski linn evolie, li. Lamizik dan lemond evolie kan to trouv lezot dimoun pe anvi zwe li. Mem le reggae, to trouv enn ti group ki dan Birmingham, an Angleter, ki apel zot mem UB40, zot finn anvi zwe reggae parski sa reggae la inn evolie, li sone dan zorey dimoun. Me le sega, non, nou pa ankor evolie. Ouais, ouais, ouais. Se vre, me se vre osi dan set fason osi. Setadir petet, sa depan ki direksion nou anvi gete pou li evolie osi. Exactement. Non, me kouma dir, tou lamizik dan lemond finn evolie parski le zouk finn evolie. Tou dimoun, ena boukou, boukou dimoun anvi zwe zouk. Ouais, me par exanp, boukou dimoun anvi zwe reggae, boukou dimoun anvi zwe salsa, boukou dimoun anvi zwe konpa. Me se vre, kom stil de mizik, zouk, reggae, mem salsa osi, mem lamizik samba, bossa nova osi. Samba, bossa nova, zot tou inn evolie. Ouais, me selman, seki diferansie avek nou lamizik sega, se, apel sa enn tanbiner. Savedir le tanbiner, bann, tou lemonn inn abitie a sa. Setadir, mem le mizik afrikenn, si tanbiner 1 e 2 e 3 e 4 e, par exanp, 1, 2, 3. Sa se biner, par exanp. E tandis, se vre, nou, nou sega, petet nou bizin oriant nou plis ver le pei kote ena enn tan terner pou ki li evolie osi. Petet bann pei sirtou, se vre, nou touzour ena sa rev la, export nou sega ver Lerop, Lezetazini, et cetera, dan le kote la. Me kifer nou pa esey export le sega osi, par exanp, le kote ena Lafrik oriantal, kot le Marok osi, ouswa mem Lenn, ouswa Lazi. Kot sa bann pei la, par exanp, se le tan terner, par exanp, par exanp, se tan, nou tann li dan le sega, e nou tann li osi, par exanp, dan lamizik ki apel, mo dir kouma apel sa lamizik la, Gnawa. Gnawa o Marok. Ouais, exactement. Petet deza tann sa. E apre, ena bann lezot lamizik o Soudan osi, kot nou tann exakteman. Ouais. Ena sa, ena sa, me kouma mo pe dir, seki nou, nou bizin fer, rekonstrir sa sega la. Bliye sega modern. Nou revinn dan rasinn, la nou devlop li. La nou devlop li. Nou pa kapav devlop li kan nou pe zwe, nou pe azout soul, nou pe azout enn ti bout zouk dan sega, nou pe azout enn ti bout, sipa reggae, sipa ki zafer dan sega. Nou bizin retourn a la sours, retrouv la kouler, la valer de set sanson. Me avan nou al pli lwin, nou res pa tro lontan pou nou kontign koze. Avan nou al pli lwin, mo fer twa ekout enn sega, pou mwa, se sa sega la, le pli bel sega anrezistre a Lil Moris, ki fer mo pou dir twa li, parski sa sega la ti anrezistre avek enn sel mikro. Ah, dakor. Ah wi, sa se bien. Enn sel mikro, la to pe gagn santer la, to pe gagn tou so linstriman antour li, avek enn sel mikro, pa ti ena kat pis, pa ti ena trwa pis, pa ti ena wit pis, pa ti ena nanye. Mo nek pran enn mikro, mo nek inn ale, mo nek inn pez de bouton, mo nek anrezistre, e sa linn sorti koumsa. Les nou fer bann oditer, oditris ekout sa ti sega la, apre nou revinn koze. Sagrin kafe dan mo moulin don, ek sa moulin pa roule. Ki li met par laba, ek sa mo moulin pa pran. Lagrin kafe dan mo moulin, ek sa moulin pa roule. Ki li met par laba, ek sa mo moulin pa pran. Fam ti ena so mari abiye, ar so galan se abiy zaviron. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa koutinn mama mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa koutinn mama. Yer swar mo ti al dan batem, mo komer larivier. So zipon blan garni dantel, rob zakona garni paver. Yer swar mo ti vinn akoute. Elman mo ti vinn akoute. Elman mo ti vinn akoute, me ti ena vagabon ki ti riy ankor. Lagrin kafe dan mo moulin don, ek sa moulin pa roule. Ki li met par laba, ek sa mo moulin pa pran. Fam ti ena so mari abiye, ar so galan se abiy zaviron. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa koutinn mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa koutinn mama mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa koutinn mama. Dodo baba, dodo baba, les papa koutinn mama. Ayo, swar mo ti al dan batem, mo komer larivier mwa. So zipon blan garni dantel, rob zakona garni paver. Swar mo ti vinn akoute. Elman mo ti vinn akoute. Elman mo ti vinn akoute, me ti ena vagabon ki ti riy ankor. Lagrin kafe dan mo moulin, ek sa moulin pa roule. Ki li met par laba, ek sa moulin pa pran. Fam ti ena so mari abiye, ar so galan se abiy zaviron. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama mama. Dodo baba, dodo baba, koze don. Dodo baba, les papa koutinn mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa koutinn mama mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa koutinn mama mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les mama koutinn papa mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa koutinn mama. E vwala, nou finn de retour avek Christopher Miyepa. Alor donk, salut Christopher, redir twa. E vwala, to'nn ekout set sanson ki finn anrezistre avek enn sel mikro. E ki to resanti kan to finn ekout set sanson? Ah, franchement, là, avec cette chanson, vraiment écouter de si frère, santi la vibration ki ena an plis, ke avek enn sel mikro, c'est extraordinaire. Franchement, kan to tann bien la basse, to tann bien tous les instruments, la voix aussi, qui donne cette émotion. Et le truc le plus important ki mo kapav met enn ti pwin, que chaque instrument, c'est vrai, c'est une conversation avec l'un et l'autre. Ki nou resanti sa. Kan sa lavwa la, sa konversasion la, se pa koumsi ena enn ierarki, ah, bizin zwe koumsa, ah, bizin fer koumsa, bizin sa. C'est un moment de partage. C'est un vrai moment de partage. E seki interesan dedan, kan mo ekout sa bann sante la, e sirtou set sanson la, kot vreman mo trouv enn lorkes afrikin pe zwe. Me selman, nou pe zwe li, sa se le sega. Wi. E kouma to pe dir, tou linstriman konpliman, sakenn pe koze. Sakenn pe dialoge avek so lezot linstriman. E sa vreman, se vreman sa ki finn fer Lerop ekoute pou konpran. E Lerop inn aksepte sa. Wi, tre ankor, tre aksepte, bizin dir. Be kifer nou pa kapav kontign, kifer nou pa kapav retourn dan sa rasinn la, pou ki nou fer Lerop retann sa lakoustik ki nou ti ena avek nou? Alor, to tann laravann. Kouma ravann la pe bate ladan? Be wi, tre sinpleman, labas, li amenn sa. E osi enn lot pwin koumsi, tre for interesan, pena okenn linstriman armonik, ena zis lamelodi, ena laravann, labas, e kom le triang, laserp ki donn sa tit la avek le chan, avek leker a laryer, me pena lakor. Mem, me nou tann li, nou resanti. Antan ki mizisien, setadir, se lasinplisite ki tronn lor, ki le pli inportan. Se sa ki nou bizin fer. Se sa ki nou bizin fer pou nou fer lemond aksepte nou. Be, e kouma dir, tou sa ravann la, e nou bizin dir, dan Lil Moris, nou ena sans. Nou ena kat kwin de lil, mem omilie de lil, nou ena diferan fason de zwe laravann. Kan nou ekout enn sega dan lesid de Lil Moris, dan Mahebourg, li diferan sa ki ena dan lenor. Ah wi. Sa ki ena dan lenor, li diferan sa ki ena dan les. Sa ki ena dan les, li diferan sa ki ena dan lenor, dan lesid. E sa ki ena dan lwes, li diferan de zot trwa, dan lenor, dan lesid e dan les. E sa ki ena dan lemilie di sega, li enn lot diferan fason de zwe laravann. Ah wi, savedir sak rezion ena zot prop fason. Sak rezion, kifer mo pe dir sa, kouma sa? Parski kouma mo pe dir sa, le sega, son nesans di sega finn pran avek sega ban a Trou d'Eau Douce. Ah, Trou d'Eau Douce. Wi. Ok. A Trou d'Eau Douce, se la kot sega finn ne, an vre. La, sega ban, dan Trou d'Eau Douce, ti ena bann banbou zean, kot bann la ti fer tou sort kalite linstriman avek bann banbou pou zot egeyir zot lavi, kwa. Pou zot koz zot tristes, zot lagete, et cetera, et cetera. Sa lepok la, pa ti ena ravann, pa ti ena nanye, pa ti ena mem mak a lapo, pa ti ena zez, pa ti ena nanye, ti ena zis banbou. Ok, e sete apepre ver kel lepok, a set epok? Be, sa lepok la, mo kapav dir twa koumsa, dan 1886, 1889. 89. Apre, vreman, kot lesklav finn libere. Ok? Ah, se apre labolision lesklavaz. Wi, tre lwin, parski abolision lesklavaz, sete an 1835, hein. Me 50 an apre, kot Lil Moris, labolision lesklavaz vreman finn pran so lanpler a Lil Moris, sete 50 an apre. Ah, se 50 an apre 1935, ena enn liv ki mo'nn lir isi an Angleter, se enn ekrivin ki finn dekrir nou labolision lesklavaz, e ti koumanse a Lil Moris, sete le dernie pei ki ti ena lesklav dan lemond. Ah wi. The Last Slave in the World, Mauritius. Ok. Voilà. Wi, sa se bann trik istorik ke boukou, mo panse boukou de personn pa kone osi. Voilà. Donk, si bann Morisien pe ekout mwa an se moman, zot kapav al rod sa liv la, The Last Slave in the World is Mauritius. Se apre 50 an, 50 an apre 1835, kot Lil Moris finn gagn vreman laliberasion lesklavaz. Ah wi, ok, so vre liberasion. Wi. E avan sa, kelke tan avan sa, bann esklav ki finn pas, a lepok, nou pas 60 an, sa, zot inpe vie, sa, zot ti libere, la, zot inn al zwenn zot, zot finn al viv tre lwin, kot de Port-Louis, zot inn ariv tre, tre lwin de Grand Port, zot inn al Trou d'Eau Douce. Ah, se la Trou d'Eau Douce. La Trou d'Eau Douce, la, kot zot gagn bann banbou, zot koumans fer bann linstriman mizikal. Alor, donk, mo ena bann program ki mo'nn fer lor la, donk petet enn zour to kapav gagn enn ti lokazion. Ah wi, bien sir. Bien sir, wi, mo check sa bann emision la. Voilà. Ki osi tre instriktif osi. Voilà. Alor, donk, sa bann emision la, li explik inpe kouma bann la ti fer banbou, ti ena valia an banbou, ke bann Malgas fer li dan enn lot manier, an banbou mem, avek boukou difil lor la. Be, Morisien, zot ti ena enn banbou, zot ti koup li, sitan li fin, zot ti kapav zwe bann not, sa ti mari siper, siper bien, sa bann instriman la. Malerezman, li pli existe, mo pa kone ki'nn arive, parski mo granper kote mo papa ki ti ena sa bann instriman la. Ah, li ti ena sa instriman, me, ok. Wi. Sa ti finn pase ale de zenerasion an zenerasion, parski, anfin, la, si mo dir mo pral rant dan kote mo bann fami, parski mo bann fami Roussel, zot mem ti ena pli gran abitasion dan Lil Moris. Dakor. Kot ti ena pli gran abitasion dan Lil Moris, kot ti ena boukou bann desandan esklav ti res dan sa labitasion la. Ah, dan sa labitasion. Ok. Mem bann Indien ki ti vini osi, sort dan Lenn, ki ti vini, mem sort Sri Lanka, mem pe inport dan Lenn, Pakistan, ki ti rant dan Moris, be ti ena boukou ki ti pe viv dan sa labitasion la. Alor la, kot mo bann granparan, zot finn gagn boukou bann vie linstriman ki bann la ti pe aranze, ki ti pe zwe. Ah wi, ok. Me wi, me sa se extraordiner ki ou'nn trouv sa, parski mem mwa osi, ena bann instriman, mo pa ti ena konesans de sa, bann, kouma dir, bann instriman an banbou. An banbou, se segaban. E wi, kelke tan apre, e le banbou, sa ki nou pe tande dan segaban, zordi se bann Rodrige ki pe pratik sa. Ki nou apel li sega tanbour. Ah, alor. Sa lavites ki zot zwe la. Ah, wi, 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 sa, se vre, se tre rapid osi. Vwala. Sa se le premie, segaban. Ki bann la ti pe pratik. Apre, ti pe fer tou sort kalite, ti pe fer piano, mo apel sa piano der, mo pa konn so vre nom, me kot bann la ti pe pran diferan banbou, zot ti pe tap li avek enn soz, fer son. Toum, toum, ting, tang, toum, toum. Exakt, enn piano, exakteman. Ok, sa ve dir, eski li vid anwo, tap li, pou ki li fer enn son? Wi, zot met li alonze, hein, li pa drwat, li alonze pou son la sorti deryer. Ah wi, sa mo fer resers enn kou, kouma dir, si kapav retrouv. Be, li ankor existe, li ankor existe dan sid de Lenn, li ankor existe. Ah, dan sid de Lenn. Wi, li ankor existe dan sid de Lenn, li ankor existe dan bann pei kouma Malezia, kelkepar, me mo pa tro rapel, me mo kone li ankor existe dan lot par di mond. Me se vre, kouma ou dir osi, se vre, an Malezi osi, boukou linstriman banbou, se ankor gard li. E la Malezi osi, se le Malezien al ver Madagaskar osi. Me to kone, le premie saxofonn ki finn invante dan lemond, sete avek banbou. Ah, avek le banbou. Banbou, sete le premie saxofonn. Ah wi. Wi, se vre, ou pe aprann boukou, boukou de soz avek ou. Ale, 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 bann la inn vini, bann Eropeen vini, fer li vinn met, Amerikin, zot inn fer li vinn kwiv. Wi, se lerla ki zot inn donn li le nom saxofonn. Wi, me mo panse, wi, se enn Franse, Adolphe Sax, le saxofonn. E la, wi, li osi, li fer sa instriman, li ena enn listwar trazik, kot li mor, san ki so instriman ti koni, li mor dan lamizer inpe, li inn invante. Wi, me kouma mo pe dir, ale, les nou retourn ver laravann. Laravann, se enn instriman ki finn la dan Lil Moris, li koumanse dan lezane 30. Kot bann la azout laravann dan le sega. Me pa avan, hein. Avan, nou ti ena dot linstriman, kouma mo pe explike, banbou. Apre, lerla, letan bann lezot esklav ki finn relibere ankor, ki finn fini, zot finn al ver Cap Malheureux, dan le nor de Lil Moris, la, kot nou gagn sega lakord. Sega lakord, la kot nou gagn bob, finn vini, makalapo, zez. Sa trwa linstriman la. Wi. Sa bann linstriman ki ti ena lakord, ki ti zwe. Ah wi, wi, se egzakteman. Ok. Lakord. Me le problem avek, si nou fer sega lakord avek segaban zwenn ansam, nou pa pou kapav gagn enn son ki nou bizin. Ah, ok. Alor la, nou bizin koumans travay kouma nou pou fer enn sega banbou, enn instriman banbou, travay avek enn sega lakord, e enn sega lakord, travay avek enn sega ravann. Ah, wi. Si nou anvi fer sa trwa la zwenn, nou kapav fer li zwenn. Wi, wi, se vre. Li fasil, kapav fer li zwenn de nos jours. Parski la, nou bizin kone, swazir ki Ki parti banbou ki nou pou servi? Wi, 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 se vre. Ke Par exanp, si nou pou fer sega lakord, par exanp, enn sel linstriman ki mwa mo kone, pa pou kapav zwe an senn, lor lasenn. Lor enn podiom, pa pou kapav zwe. Makalapou. Makalapou, pa pou kapav zwe. Wi, me selman, dan mo dir ki pei, zot finn enn sistem, ou san mem o Sesel osi, zot finn enn bwat. Sa enn bwat de rezonans, kot zot met li, e lerla nou tann li kouma enn kontrebas inpe. Me tak, kouma enn kontrebas inpe, me selman grave. Kouma nou pou al met sa, kouma nou pou al anter sa lor enn sonn? Nou bizin aranz enn bwat, met later ladan, blok li. Wi, savedir zot finn enn gro bwat. Savedir zot met lakord la, par exanp, e li, lakord, labwat, li kre enn kof de rezonans. E answit, kan nou tir lakord, nou bes li san so tonalite, Bes so tonalite. Wi, wi, wi. Esperon ki sa pou kapav fer, me nou bizin, on dirait, koumans antrenn bann zenn a konet tou sa bann linstriman la, e a konet, e nou pe al zwe enn sega dan le sid de lil Moris la, kouma nou pou bat li? Nou bizin kone kouma pou bat sa sega dan le sid la. Sa, se tre interesan de savoir osi. Parski sega dan le sid, li inpe pli, kouma pou dir, li inpe plis dorman. Ok. Li pa arive, tak, dou, tak, dou, non, li pa sa, li. Li plis, dou, tak, dou, tak, dou, tak, dou. Li koumsa. Ok, ah wi. Ou konpran? Parski to trouve kouma bann dimoun ki sant sega ki dan le sid, zot sant li pli lan. Pli lan. Dakor. Ah wi, se pli lan. Apre osi, nou gagn sega arme, sega larme ki ti zwe avek jerrycan. Ah wi, jerrycan. Apartir de 1940, 45. 45, apre lager. Apre lager 45, letan bann la finn sorti lager, pe vini an 1946 e tou. La zot finn vini ek zot jerrycan, ki finn met zot dan lazwa dan larme. E jerrycan la isi, li enn sega inpe lan. Ah, ok. Zot pa ti kapav tap li, katatou, patatak. Non, parski li ti fer, sa feray la ti fer dimal. Alor, zot ti rod enn pozision pou bat li, douk, titak, douk, douk. So milie avek ti so bouson la, bann la ti bous li. Apre, bous li ek zot lame, e sak kou zot lev zot lame pou enn diferan son sorti. Sa osi bizin konn bate, hein. Ah, wi, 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 se vre, ena enn lot kalite de son osi. Ena enn interview de Michel Legris, mo pa kone si ou ti get sa, li ti pe rakonte, dan so morso, kouma apel, Mo Kapitenn, kan li ti an ger a Moris, kan li ti bizin al dan larme, kot li ti finn bann Swahili osi, kot li itiliz avek le jerrycan, zot aprann. Kot li trouv bann sa, wi, se zot tou, e li koumans aprann le Swahili avek zot, kot li servi sa dan Mo Kapitenn, Hapana Wapi, Moyo Vijana. Mo bliye exakteman keske sa ve dir le mo, me se bann mo Swahili. Non, ben, Swahili, Swahili. Hapana Wapi, se enn non. Mzuri Sana, se mo zoli 35, mo zoli fam. Ah wi, wi. Se sa, exakteman. Me ou kone, se sa ki larises osi. Se vre, la, nou pe koz de zinstriman, kot ena, kot nou, mem dan le sega, kot nou gagn sa melanz de mo. Sa, se enn lot fe, ah wi, le mo, boukou mo finn sanze, e mem dan le sega, dan lezansien kreol, dan lansien kreol, apre 1945, nou ti pe apel tou bann zenn zan ki ti al frekante pou marye, nou pa ti apel zot pwinter, fianse, nou ti apel zot bann pioner. Ah, ok, sa, mo pa ti kone osi, ah. Dizon, enn soz, enn madam, se pa enn madam, so tifi, enn garson pe vinn frekante kot li la. Li dir so tifi, "Degaz twa al begne, to pioner pre pou vini la." Ah, wi. Le moman, ti apel zot pioner, apre lerla zot vinn galan, apre zot vinn, non, inn sanze. Pwinter, lot, tou sa kalite non zot gagne. Ou trouve? Wi, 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 se vre, se bann mo. La, kouma lontan, lontan, e soz, to tann dan enn vie sega lontan, enn sega, hein, to tann dir, "So zourne zordi, nou pou al amize." Ki sa ve dir sa? "So zourne zordi, nou pou al amize." Ah wi, se so zour, se vre, mo pa konn exakteman. Sa ve dir so laniverser. Ah, ah wi, se vre, se vre, nou kontign touzour zordi. So zour ne, so zour ne. Ouais, so zour ne. So zour ti ne, li ti ne. Ah, to zour ne, ok. N E, double N E, aksan egi E. Ne, to ne. Ah oui. To zour to ti ne. Ah ouais. Me bann la pa ti dir to laniverser, li. Lontan, lontan, kreol pa ti dir laniverser. Ah ouais, to zour ne. Eh, Christopher, so zour ne zordi, nou bizin fer manawe. Ah oui, sa, qu'est-ce que ça veut dire, manawe ? Manae, manae plito, eskiz mwa. Manae. Nou bizin fer manae, sa ve dir nou bizin fer fet, nou bizin amize. Zot trouve, dan sega, ena boukou dir, nou al dan manae laba. Zoli, zoli kolorye. Sa ve dir nou pe al dan fet laba, ena zoli, zoli kolorye, ena zoli, zoli fam. Ah, ok. Mais c'est vrai, tout ça, c'est intéressant, konn sa bann mo la. Voilà, to konpran? Me kouma mo pe dir, se ke pou mwa, personelman, nou bizin rekiltire, rekiltir, trouv le batman de laravann. E les mwa retourn dan sa ti sega de Ti Frer ki nou fer twa ekoute taler, Lagrin Kafe. Oui, oui. Eski to'nn tann enn tchoula ladan? Non. Li ena enn bote extraordiner parski li pena tchoula. Kifer nou bizin met tchoula dan sega? Kan nou pe al dan enn piknik, nou pe tape dan enn bis, nou pe met tchoula. Koze, nou ale bouze, sa se siper. Nou, Morisien, nou pe amize koumsa. Me pou to montre lemond, eski to panse met tchoula dan enn sega, li fer enn zorey etranze kontan li? Non. Pou mwa, non. Ouais, c'est vrai, mais ena enn lot trik osi ke mo dakor avek ou, sa se pwin. Ena enn lot pwin osi ke kan nou get bien lamizik, anfet, avan, met tchoula, se zot ti pe kone kot plase. Parski se enn trik vreman ansestral osi. To trouve dan bann lezot popilasion, kot par deryer, zot dir bann mo, savedir zot kontredir, pa kontredir, me pou zot filozofi, bizin ranpli lespas. Kan enn diskision. Me aster, si par exanp, to met enn tchoula, par exanp, tchoula la, li pli for ki lavwa, ke le text, la, li pa bon. Me wi, li pa bon, li pa fer li bien. Non, tchoula la, bizin konn met li, ena so plas, me pa toultan, pa toutlong, komansman, enn ravann pe bate, pe fer, enn ravann pe bate pou dimoun konpran kot sa ravann la pe ale, eski sa ravann la pe al dan enn sante de la tristes, ouswa sa ravann la pe al dan enn sante de la gete. Me selman, kan ravann la pe bate, dir, "Bouze, mama, kase, nou ale, vini," nou, be, li pena sans. Dimoun pa pou konpran langaz sa ravann la. Par exanp, enn gitaris, li pe pran lagitar, li pe met so bann not, li pe fer enn morso, enn morso kot solo. Me si to met enn tchoula lor la, ki morso solo la, ki pou reprezante? Nanye. Ouais, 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 ouais. Li lamem soz, li lamem soz avek enn ravann, kan enn ravann pe bate. Si li pe bate, li enn sante tris pe zwe la. Li pou bat enn fason kot dimoun bizin konpran ki sa morso la pe al dan enn tristes. Ouais, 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 ouais. Ouswa li pe bate, li pe al dan enn sanson damour. Ouswa li pe bate pou al dan enn sante de fet. Parski ravann bizin ena so tout fason de bate, hein. Pa nek tape, ou dire pa kone kouma ki pe bate. Non, se vre, ena, kan nou ekout bien bann sega osi, ena bann reg, ena so lapel, kot sa omilie, li pou, dezole, mo ena enn ti sousi avek mo telefonn, wi. Savedir, ena so lapel, ena kot pou, kouma zot dir, met tchoula, met tchoula se omilie. Kan zot, koumsi, inpe koum enn sort de... Non, parski lafwa dernie, mo panse mo ti avoy twa de sega, de sega, e ti ena, dan sa de sega la, enn ti ena enn lagitar pik ti pe zwe ladan. Ah, wi, ah, hein. To trouve kouma li blend? Anfet, se sa, anfet, se vre, se vre kouma ou dir, kouma li blend, savedir laranzman mizikal, fode nou konpran so laranzman mizikal. Voilà. Mem sega, ena enn laranzman mizikal, kouma dir, defwa, anfet, se vre, nou kapav tande, pa ti konpran ki pe arive vreman. Exactement. Me selman, fode nou konn plase, fode nou konn ekout li osi defwa. E, me mwa, personelman, mwa inpe kont, koumsi, anfin, pa vreman lezenn, kot apre, linn arive, kot si tou dimoun pe zwe parey. Ah, exactement. La, li kas vreman lide, latmosfer ki vinn degaze. Non, non, kouma lexanp, nou finn ekout Lagrin Kafe. To ena sipa trwa, kat instriman pe zwe ladan, me zot pa pe zwe parey. Zot dan diferan mond, sakenn dan diferan mond, me li blend. Wi, e se vre osi, kom, ou kone, dan lamizik, ena de filozofi. Savedir, anfin, pa vreman de filozofi. Le kote, par exanp, striktire, drwat, kom le Eropeen avan, zot lamizik, se lamizik militer. Sa a ete konstri vreman sir lamizik militer klasik, se pou sa tou e drwat. Tandis ke lot kote di mond, ke swa an Afrik, an Azi, bann pep inpe pli indizenn osi, zot lamizik, se lamizik, sakenn kominik ant zot. Alor, nou, nou bizin konn swazir mintnan dan ki direksion ki nou pou ale. Si nou anvi sonn kouma lamizik militer drwat, ki nou rasinn osi, tandis ke si nou gard set kiltir, setadir lamizik e fer vreman enn esanz, kouma nou ekout la Krenk Kafe osi, sak dimoun met so ti bout, me selman sakenn gard bien so striktir, hein. Ah wi, sa se sir. So ritm, parey, pa, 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 lot, ta, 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 ti frer li sant so melodi. Ek se lakordeon akonpagn lamelodi osi. E tou sa, e defwa, ou pou petet remarke osi ke kan ena enn melodi ou enn akordeon, ouswa ena kan ena de lavwa, sirtou bann sega rodrige osi, tann sa, lavwa la pa sant ansam. Savedir zot sant lamem not, me zot dekal enn tigit par deryer. Wi, exakteman. Li kre efe osi. Kanmem nou tann, me ki pe arive? Nou pa pe kone ki pe arive. Sa, se bann santer ou santez ki vreman ena lorey pou ke zot kapav amenn sa deziem lavwa la. Sa deziem lavwa la, se lavwa le pli inportan la. Si to fel ladan, to sante la fel net. Wi, se vre. To konpran? Parski sa deziem lavwa la ki amenn li. Si pena sa, li normal, li ordiner. Pou donn sa ti soz extra la, se sa deziem lavwa la ki amenn li. La ki to trouve to santiman. To mem kan to ekout li, to santiman sanze. To ena enn waw, waw, tann sa, waw. Wi, se exakteman sa. Vwala, se sa ki lakiltir rodrige est encore aussi plus connue que la culture mauricienne. Se vre, zot gard plis, mo panse, zot tradision mizikal. Wi, zot pou gard li, zot pou gard li, zot pou kontigne, me malerezman ki an se moman, ena boukou bann zenn rodrige ki pa pe pran sa kont. Me se, ou kone, se sa ki zoli osi avek sa, nou finn perdi, mo krwar, ver lezane 60, a Rodrig, bann sega zariko. Zot santi defwa san ravann osi, ke avek enn, ouswa zot tap zis zot lame. Exakteman, zot fer kouma le Malgache des années 20, des années 30, pa ti ena linstriman dan Madagaskar. Zot labous ti zot linstriman. Ah wi. Zot ti a capella boukou. Apre, lezan, zot konstrir, seki interesan ladan, kouma zot gard zot kiltir malgre ki zot nepli servi zot lavwa, zot labous, sa linstriman ki zot inn aranze la, zot pe fer li rezonn exakteman kouma zot labous ti pe fer. Se sa ki interesan. Wi, wi. Wi, se vre, sa se siper interesan. Wi. Kan to ekout enn vie sante malgas des années 10, des années 20, des années 30, zot labous, se linstriman. La, lot pe fer doutita, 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 doutita. E lot la pe ale. Apre, to azout sa de la ansam. Doutita, doutita. Apre, lerla, to tann enn lot fer tong, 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 tong. To konpran, letan zot blend tou le trwa ansam avek zot labous, be selman zot arive fer linstriman ki fer lemem zafer ki zot labous inn fer. Wi, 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 se sa le pli inportan. Dan lezane 40, dan lezane 50, zot koumans devlop bann linstriman, et cetera, et cetera. Ki dayer, ena linstriman, mo bizin dir li koumsa, ena linstriman ki ti ena dan Lil Moris ki Malgas inn kopie. Se pa Morisien ki inn kopie Malgas. Se Malgas ki inn kopie Morisien. Ok, kom kel instriman, par exanp? Nou gagn le kora, le zez, par exanp. Le zez, se sinpleman enn instriman morisien. pa ti existe partou dan lemond. Zis Moris ki ti ena li. Wi, me se vre ke le zez osi, nou trouv li ankor, mem an Afrik, bann Arab osi ti ena li. Wi, ti ena li, wi, me kouma mo pe dir twa sa, le zez morisien. Se pa lamem form. Le zez morisien, se finn kopie par Malgas. E sa la, zot servi li plis ki nou, nou servi li. Se tro. Ah, wi. Li inpe kouma foutbol. Foutbol, Angle inn invant foutbol, aster tou pei dan lemond pe bat li dan foutbol. Wi. Me wi, se vre. Me, wi, me se sa ki ase, pa vreman etonan ke, eski ou panse, par exanp, nou, mem antan ke Malgas, Morisien, ou bann desandan ki sorti de Lind, Afrik, me eski nou kapav vreman apropriye, pa vreman pran lakiltir, me pran de parti de kiltir de bann anset ki pou kapav analize kouma nou lamizik inn evolie ou kouma bann instriman inn evolie, le langaz osi. Wi, nou kapav fer li, poukwa pa? Parski nou panse ke nou ena boukou linflians sirlanke e sir Lil Moris. Se pou sa ki to trouve zordi nou ena, anfin, dan 10 an, vedir 10 an de lapopilasion tamoul dan Lil Moris, zot 10 an, ena sa 10 an sega la. Ena sa 10 an de Singalez. Ki zot pou kapav zwe li mie ki enn Morisien. Sa sega ki nou apel sega modern la. Bann la pou kapav zwe li mie ki Morisien. Parski sa, li dan zot disan. Wi. Sirtou si sorti Sri Lanka, si to bann fami sorti dan sa landrwa kot apel Singalez, kot bann la zwe sa kalite lamizik la. Be, li la. Se lekel pou amenn li, to zwe li fasilman. Parski kouma mo pe dir twa sa, nou pena okenn diferans avek Singalez, avek lamizik morisien ki nou pe zwe, ki apel sega modern zordi. Nou pena okenn diferans. Ah wi, sa, se vre, mo bien ekout sa stil de mizik la, alor. Bon. Pa ariv laba. Non, me petet apre set antretien, mo zwe de sante mizikalman singalez, to kapav ekout li. Wi, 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 bien sir, me wi. Voilà, donk, pou mwa, mo pa pe trouv okenn rezon ki nou pe dir ke le sega modern, mo pa dir le sega, le sega li inik pou Moris, sel kiksoz inik ki nou ena, le sega. Me le sega modern, li pa inik. Wi. Voilà, kouma twa, mo kone to'nn fer boukou resers lor lamizik, me mo panse ki to kone, to trouve, to tande ki sega morisien, li pa inik. Se vre, se larmonizasion, lezinstrimantasion, sega modern. Me ena enn lot trik osi ki nou pe perdi li an se moman, savedir, anfet, seki rann nou inik atraver bann lezot lamizik, se lamelodi. Exactement. Lamelodi, nou melodi. Me aster nou melodi osi, avan zot ti pe sant li enn fason. Se, anfin, inpe plis de trik teknik, kouma nou dir, nou apel sa bann mod. Se bann trik tre ansien dan lamizik. Me avan le sega, nou ti pe sant enn mod apel ionien. Ionien, non, pa vreman. Dorien e mixolydien. Bann Indien, zot kontan sant lor mixolydien, se inpe plis zwaye osi, tandis ki bann, ariv enn moman dan bann sega, mem Rodrige, Sesel, kot ena inpe plis de soufrans osi, a Moris, zot sant lor dorien, sa se enn tipe plis koumsi lor, sur ce côté. Me la, seki pe arive, nou, an se moman, nou pe sant zis lor de mod ki avan nou pa ti ena vreman. Ki apel enn mod ionien, anfet, se, par exanp, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Alor, tou nou sega inn standardize ke sa se de. Swa eolien, li enn mod miner. Kouma dir, enn mod miner inpe pli tris. Setadir, sa dorien la, nou perdi li preske konpletman. E sa mod mixolydien la osi, nou perdi li preske konpletman parski se pa vreman lafot de zan osi, parski nou lorey, ok, inn abitie ar seki nou tande dan bann radio. Setadir, nou bann ansien lamizik, nou pa vreman ekout ansien, dir, ah, me sa petet se tro vie. Me san nou rann kont, nou pe perdi. Nou preske perdi sa dernie zafer ki reste dan nou sega la, se le melodi. Le melodi. melodi. Me se sa ki nou bizin, se sa ki mo interese avek bann zenn kouma twa, si to ena enn group de zenn, de mizisien, artis morisien ki vreman anvi fer kelke soz de diferan, retrouv larasinn, kapav fer li. Se sa, nou bizin bann zenn kouma twa la, se zot ki bizin sarye sa lor zot zepol la. Alor donk, vwala. E, ouais, mo dir, mwa, pou linstan, mo dir, mo kontan, mo get twa parfwa donn to bann ti leson de gitar, to bann resers ki to'nn fer lor to bann lamizik, et cetera, et cetera, avek lagitar. Me la, mo pou demann mwa lakestion. Kan nou pou koumans, mo dir, toultan koz inpe de zez, makalapo, bann zafer koumsa. E donk, pou mwa, li interesan parski sa, se nou rises, se enn vre rises morisien, parski an se moman, nou ena boukou bann artis morisien ki nepli artis morisien. Nou met li koumsa, zis zot langaz ki kreol. Me lamizik ki zot zwe, zot nepli morisien. Enn bonn mazorite ki pe vini, ki pe leve. Me bann ki pe vinn par deryer zot, ki ena anvi fer zot kone se kwa lamizik morisienn. Parski zordi, apre demin, to pou trouv ninport ki santer ki ena dan Moris an se moman, ki fek debite dan lasanson, ki pe sant zot fason de sante. Mo pa donn zot okenn tor de le fer. Ki se swa zot anvi fer zouk, zot anvi fer konpa, zot anvi fer reggae, sa ki zot anvi, zot an fer. Me zot rasinn, ki zot pe fer avek zot rasinn? Sa ki ansester, zot anset inn kit pou zot la, ki'nn arive? Kouma nou pou reviv sa? Nou oblize rod sa. Parski la, se vre, sa. Lafwa dernier, mo ti pe koz lor enn album, enn artis ki apel Lindsay Curin. Li ti lor emision avek mwa, li ti fer enn antretien avek so album ki li'nn fer ki apel Mo Landrwa. E dan Mo Landrwa, mo'nn ekout Mo Landrwa, ki tou lamazorite de mizisien ki ti pe zwe dan Mo Landrwa, se bann mizisien ki finn ne dan Lerop. Morisien, me zot finn ne dan Lerop. Me la, kan mo'nn ekout sa album la, mo dir koumsa, be, vwala, sa se larepons. Sega la, li bizin, li pou sorti dan Lerop, li. Wi. Li pa pou sorti dan Moris, li. Non, me se vre, se vre. Parski dan Lerop, mo panse ena linflians de tout le lamizik posib, nou kone, enn zorey eropeen, li kone ki enn Eropeen pe rode. Wi, wi, se vre. Enn Eropeen pa pou rod enn tchoula fer tapaz lor enn sega, li, lor enn sante. Wi, li pa pou, se vre, li pa pou, li pa pou. Me mwa, mo panse sa bann zenn ki pe ne dan Lafrans, dan Langleter, ki zot pe grandi avek lamizik e ki zot apresie zot sega, mo panse si zot pou fer li, mem sega modern, zot pou fer li boukou mie ke sel de Lil Moris. Wi. Pou lezetranze. Mo pa pe koz pou le Morisien. Wi, pou lezetranze. Me se vre, enn lot trik osi ke, anfin, mwa, mo'nn viv li personelman, ke bann Morisien ki ne an Erop osi, zot ena se trik osi parski zot anvi konn zot listwar, par exanp. E mwa osi, ke dan le sans ke, kan mo'nn kit Moris, le pei, se vre, ena enn tristes, dan le sans ke, me mo anvi konn aster mo rasinn, mo anvi konn sa, mo listwar osi. E defwa, se vre, le Morisien, petet nou bizin pas set etap. Si nou res a Moris, nou pa pou konn nou vre valer. Alor, le vre valer, se ki nou bizin koumsi derasinn de sa, e nou bann anset osi, li koumsa, anfet. Se sa le trik. Petet li ne dan nou, dan nou bann zenn osi. Petet nou bizin kite pou konn vreman lavaler de soz. E answit, seki mwa, ouais. Kontigne, kontigne. Ouais, e answit, se sa, le bi osi, mo panse, mem bann Morisien a lexteryer ki, kouma dir, zot trouve zot enn mision, zot bizin aprann lezot kiltir, reaprann, apre mem gete ki ena, parski se vre, mo dir ar, fransman, avek bann resers ki mo fer osi, ena boukou zafer di zanr, pa kasiet, me si nou pa reserse, nou pa tann li, nou pa trouv li osi. Wi, me mo panse bizin fer li prop, bizin fer li kler, parski mo panse ki bann zenn ki finn ne ale andeor de Lil Moris, bann Morisien ki ena enn atasman avek zot kiltir. E mo panse bann kouma twa, par exanp, to'nn vini la, petet ena boukou zenn ki finn ne, parski mo kone an Swis, ena boukou Morisien, bann zenn ki finn ne, e zot vreman atase avek zot kiltir. Se sa bann dimoun la ki nou bizin, mo dire, montre zot, koumanse, nou bizin montre zot se kwa laravann. Parski la, an se moman, bann Morisien ki dan Lerop, zot pe bat ravann exakteman kouma bann Morisien pe bate laba dan Moris an se moman. Wi, me selman pou fini ar mo pwin osi, se vre ke ena boukou, mo kone, petet pa boukou, ena enn minorite, me ena boukou bann Morisien osi, zot interese, zot pe kontign aprann zot kiltir. Me se sa, se sa bann Morisien ki nou bizin aprann zot le drwa semin. Wi, me ena boukou a Moris, zot fer li, me selman li pran ditan, parski ena dot ki zot anvi al plis ver le komersial, par exanp. Zot anvi plis lafasilite. To kone, enn mizik de larasinn an limem. Pardon, ke se swa enn sega tanbour, ke se swa enn sante komorien, ke se swa enn malgash, ke se swa ninport kwa, si li rasinn, li deza komersial. Sa ki nou bizin konpran. Komersial, se sa, sinpleman amenn dan disko pou fer dimoun danse. Non. Se larasinn limem, se enn lamizik komersial, sa. Me, wi, bon, mo rezwenn parfetman avek ou. Le salsa, se komersial, me li ena enn rasinn. Le tango, se komersial, me li ena enn rasinn. Tout lamizik di mond, le rock, le jazz, le blues. Le blues osi, wi, le blues, kot li sorti. Me li komersial. Me nou rasinn, le rasinn morisien limem, le sega, li osi komersial. Wi, se sa, fode konn lavaler, kom par exanp, lakwizinn gastronomik. Mem avan, lakwizinn gastronomik, se te kwa? Mem gastronomi fransez, se te bann pla di terwar, setadir bann pla vreman bazik osi avan, ke sa inn revinn alamod, bann inn rafinn li apre. Rafinn, inn met li azour. Wi, me se sir, kom par exanp, bann pla morisien osi, tradisionel, sa osi, se enn lot size. Kan defwa nou a Moris, nou pa, kouma dir, nou bliye li. E kan nou pa dan pei la, lerla nou dir, e, anvi manz enn bon pwason sale, anvi manz sa, anvi manz enn bred bouboum osi. Wi, wi, la, ben, lexanp a sa, ena pla morisien, il y a quelques années de cela, ti ena enn tifi ki ti al pran par dan MasterChef an Angleter. Alor, li fer boukou pla morisien, li rafinn li dan so fason, me li finn gagne, li finn gagn laviktwar, MasterChef. Li met lakwizinn morisienn an valer an Angleter. Me wi, me se vre ke mintnan, petet lideolozi pou fer lamizik, kouma dir, resi evolie osi, sa vedir nou bizin konn metriz le size osi, mo panse. Exakteman. Se sa ki nou bizin fer. Se sa ki nou bizin fer pou nou al delavan. Nou pa kapav konsantre sega modern, dan sega modern la, nou azout rock, nou azout blues, nou azout jazz, nepli sa. Nou bizin retourn dan nou rasinn, nourir nou rasinn. Zwe li kouma bizin zwe li. Sinon, pou al trouve kouma enn zez pou zwe. Al rod enn zez, zwe zez. Wi, se... Konpran? Ena kiksoz ki nou kapav dir ke, wi, ravann, bliye ravann, ravann pou vinn apre li. Me nou fer sa, nou fer sa, nou fer sa. Alor, nou blend sa, apre nou met nou ravann ladan, kouma to tann sa sega la. Ti fer, seki fer, se sega, sa ravann la, inn servi bas ladan li. Me wi. Li pa'nn fer patam, titum, li pa'nn fer nanye, li fer doum, toudoum, doum, toudoum. Wi. Li swiv lavwa ti frer la an bas li. Wi. Li fer enn bote extraordiner. Se sa, wi, anfet, se sa osi, kouma dir, nou pa pe dir akoz nou apel Ti Frère le roi du séga, non, nou apel sa bann mizisien ki ti zwe avek li osi, ce sont les rois de notre musique. Me petet mo panse enn lot trik osi, mo pa kone si ou dakor avek sa, me nou, antan ke zenn, petet nou ena enn mank de referans mizikal, dan le sans audio, kouma dir, pou ki nou kapav ekout kouma ti ete avan, par exanp. E answit, se vre, nou, antan ke mizisien, esey zwe li kouma li ti ete pou nou konpran lesans, kouma li ete. Parski se vre, nou, nou ena set tandans ke kan nou ekout enn lamizik, be se, bon, pa zis Morisien, nou tou inpe, mem par exanp, mwa, mo ti pe zwe dan bann group, ziska mintnan osi. Setadir, mo pa aprann lamizik la exakteman kouma li ete, mo aprann li inprovize. E bann dimoun osi, zot kontan sa, "Eh, wey, me kouma to kapav ekout enn lamizik, to zwe, et cetera, a lorey." Setadir, nou ena set bonn kapasite aprann lamizik a lorey, Ah oui, sa se sir. Me aster nou bizin devlop set kapasite osi pou ki nou zwe exakteman kouma. Se koumsa le jazz inn evolie osi. Setadir, zot ekout bann met jazzman, kouma zot ti pe zwe. Alor, bann mizisien, zot aprann avek li, zot zwe exakteman kouma li zwe. Zot aprann le langaz, e apre zot devlop li dan zot fason. Me poukwa pa nou pas dan sa semin la, si nou ena bann referans, aprann enn sega, par exanp, Ti Frer, mem la ravann, lafason li tape, aprann li koumsa, e answit nou sey evolie li. Me se vre, par exanp, Claret Lormé, li, li fer li tre bien avan. Par exanp, mem mintnan osi, ke li aprann avek Michel Legris, nou trouve ke lateknik avek Michel Legris, li boukou aprann apre, li fer so lekol de mizik osi, de ravann. Kouma dir, ena enn teknik ke petet se l'un des seuls artistes de sega tipik, mo pa kone si ou dakor desi, me ki nou santi ena, kan mo panse sa ki to ve dir, li fer sega tipik, me pou mwa, mo panse ki li bizin ralanti li enn tigit parski ena tro boukou tapaz dan so sante. E ralanti li osi enn tipe dan so fason d'interprete. Lerla nou gagn, parski la, pou mwa, li al inpe tro an deor de lakiltir, kouma mo dir sa. Li plito fer, mo dir twa, mo pa konpran so fason de fer, me pou mwa, ena tro boukou tapaz. E seki interesan dedan, mo pa kone kouma li ena rant dan sa kiltir la, dan sa fason la, parski li ti enn manm di group Ravanne Sans Frontières. Ravanne Sans Frontières, se lamizik ti vreman kalm e dou. Ti ena enn bon melanz. Ti ena enn bon melanz de lamizik modern e le sega tradisionel. Sa, petet, ena, normalman, anfin, dan tou bann orkestrasion, par exanp, ki fer bann santer sant pli for osi aster, avek plis de, koumsi, plis de pwisans osi. Anfin, mo la, plis lenerzi, tu veux dire. Personel. Wi, dan lamizik, se akoz laravann sintetik. Li enn instriman tro for, ke alor li bizin sant pli for ke sa, lateknik li sanz konpletman osi. Wi, be, à la fin du jour, nou ena enn mixer ki pe, ena enn dimoun ki pe pran sa bann son la. Li bizin kone kouma pou regle sa, de tout fason, pou sante la, pou kapav sante normal. Me kouma mo pe dir, le problem, se ki mwa, mo ena, se ke sega ki pe fer zordi, ena tro boukou de tchoula, depi komansman ziska lafin. Tro boukou tapaz. E tan ki ena tchoula ladan, santer la pou ena enn tantasion de ale pli vit, de sant pli vit. Ou sant, de sant pli for. Ah, de chanter, ah oui, ah oui. Mo konpran mie sur ce point de vue. Voilà. Alor donk, nou bizin tir tou sa bann tchoula la. Les lemond respir sa lamizik morisien la. Les zot konpran sa son de laravann. Poukwa ena enn ti maravann ladan? Kouma maravann la pe sakouye? Tchak. Ouswa li fer tchik, tchik, tchik. Ouswa li fer tchak, tchak. Eski sa se latristes? Eski sa se lagete? Eski sa se lamour? Sela nou bizin konpran. Kouma nou bizin enn linstriman pou ena li lamour, pou ena li tristes, pou ena li lagete. Wi, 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 se vre, avek linterpretasion osi. Exakteman, kouma enn bas, kan li pe zwe. Enn bas, li pe koze, li. Li pe koz lamour, li pe koz lagete, li pe koz lazwa. Tou linstriman koz sa trwa langaz la. Ben wi. Alor ki fer nou bizin ena, ale, koze mama, bouze nou, ale, ala li la, mwa loulou, la, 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 li, li, ala la, se pa ki zafer, nou pa bizin tou sa la. Nou bizin, nou dimoun, nou bizin bann etranze ki pe ekout nou lamizik, pe poz kestion. C'est quoi cet instrument? C'est quoi? Ouais, ouais, ouais. Parski la, to pa pe donn zot okenn rezon pou poz kestion. Kan enn ravann, kan enn maravann fer chk, apre li tann li revini fer kchik, chak. Wi, sa. Apre, to tann enn lot sante, to tann enn, dan sega mem. Me maravann la fer tchik, tchik, tchak, tchik, tchik, tchak, tchik, tchik, tchak, tchik, tchik, tchak. To konpran? Wi, se vre ke, me sa, nou bizin koumsi diskite enn fwa, explik mwa sa bann diferan, ouswa mem avek bann anrezistreman osi, dan le sans, parski bizin, mo panse mem, pa ke mwa, bann lezot zenn osi, avek bann lezot kamarad osi, bizin fer enn dokimantasion de tou sa. Parey kouma ti ena enn santer, mo pa pou nom so nom, biensir, li ti vinn Angleter, mo ti fer li anrezistre isi an Angleter, ena enn sega ki ti fer avek ravann e maravann, me pa ti ena maravann. Me ki bizin fer la? Kouma nou fer pou gagn so maravann? Wi, se ena maravann. Me sinpleman enn sak plastik. Ah, wi, wi. Wi, sa va et, wi. Enn sak plastik, nou tann mem son ki enn maravann. Vwala. Wi, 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 wi. Donk, se ka dan Lerop, te pena maravann, me konn servi enn sak plastik. Se vre, zame mo'nn esey sa. Bizin esey li pli tar. Ben wi. Ena, ena. Ena tou sa, ena tou sa. Si mo kapav gagn sak plastik la, mo montre twa. Alor donk, sa ki mo bizin fer, mo poz enn ti kou, mo rod enn sak plastik, mo vini. Wi, pa de problem. Ok. E vwala. E nou de retour, e vwala, seki nou bizin. To finn freeze. Alo, alo, alo? Vwala, mintnan se bon. Vwala. E vwala, mo'nn resi trouv enn sak plastik, e vwala, nou tande. Se vre? Wi, se vre. Eski to'nn gagn maravann la, to fer? Ah, to pa gagn li vreman. Ah. Vwala, to servi li. Anfin, to servi li anmemtan, to bizin ekout sante la, e to tourn kot to maravann pou rantre, sa to kapav fer li. Wi, se exakteman sa, wi, wi. E vwala, donk, se, vwala, be, kouma mo pe dir, nou kapav fer boukou kiksoz, me souvan nou gagn bann artis eropeen, morisien, ki vreman anvi zwe zot kiltir e montre zot kouma bizin tap maravann la, ravann la, ki bizin dir, ki li pou koze. Me se vre, mo sir e sertin ki ena boukou de zenn ki zot ena set anvi partaz, kontigne sa kiltir la. E se vre, avan, la nou ti, avan ti, me mintnan, se vre, li bizin kontigne oral e petet an ekri osi, pou ki kapav konzerv tou sa bann. Me wi, sa mo les bann zenn azordi, bann zenn azordi, parski mwa, depi tou mo long mo lavi, mo'nn fer li, donk, mo'nn fatige koze. Asterla, fode, le problem, se fode ki enn bann zenn mizisien ki fer li, pratik li, anrezistre li, pibliye li, exakteman, epi osi gagn bann danser ki konstrir ladans, enn sante ki finn konpoze la, sega, e gagn enn dans pou al avek sa danse la. Ek sa sante la, plito. Wi, tou sa, li form parti. Li form parti. Koumsa, lerla, letan nou prezant sa lemond, Parski de nos jours, nou pa bizin gran soz pou prezant lemond, parski nou ena internet. Wi, sa va, tou se pas. Pa kouma lontan. Lontan, ti bizin deplase, al dan tel pei, tel landrwa, lot, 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 pa ti kapav, bizin sponsorship, bizin larzan, bizin pa. Aster la, non. Aster la, to pa bizin larzan, aster la. Aster la, to gagn pou konstrir le trik, anrezistre li, e met bann dansez, fer koregraf, fer bann dansez la konpran ki sa danse la ki ete, sa parol la ki ete. Li pa bizin danser morisien, li. Bizin enn fwa enn dansez ki konn danse e ki to kapav montre li se kwa le sega, la dans du sega, koman sa se fe. Wi, se sa, wi. Parski an se moman, le sega an limem, le sega modern, li pe al dan enn lot kote, li pe derive boukou. La dans du sega, inn gagn plis ki 30 an, li fini mor. Li nepli la, li nepli existe. Pena enn dansez ou sa, enn dimoun ki dir mwa sa, wi, li pe dans sega, non, sa, li pe montre mwa le foste, li pe montre lemond le foste, ou sa, li pe montre lezot le foste. Wi. Bon, tousala nou bizin arete. Wi, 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 se sa, bizin konn gard la de pre. Vwala, se sa, se sa ki nou bizin fer. Donk, kouma mo profite dir bann zenn, bann zenn dansez ou danser, si zot anvi kone kouma pou fer lakiltir deroule, kouma pou retrouv le sega an limem, poz kestion, vinn ver mwa, vinn ver Christopher. Christopher kapav donn zot enn lide. Enn lamizik sega, kouma bizin zwe. Christopher, li enn profeser de mizik. Li kapav montre twa kouma pou bat enn ravann. Li kapav fer twa ekoute kouma ravann la bizin bate. Donk, vwala, Christopher, mem to pe anvi zwe sega modern, Christopher ena so lagitar, li pou montre twa kouma zwe lagitar la modern. Si to anvi fer bas, li pou montre twa. Donk, vwala, se Christopher, li la. Kontakte li atraver le Facebook. Wi, pena problem, mwa, laport ouver, ke se swa pe inport lezinformasion. E se sa ki pli inportan, se de vreman partaze bann linformasion. Bin, partaze la, mo'nn partaze, mo'nn partaze, mo fatige partaze. Aster la, mo les sa ar bann zenn. Ar bann zenn de partaze, parski mwa, mo pa kapav dir ki mo pou kapav kontign partaze. Boukou, boukou partaze, mo'nn partaze avek artis, artis mo'nn partaze, sitan mo'nn partaze, rant dan enn zorey, sorti dan lot kote. Tou sa dir, wi, be sa mo pou fer, mo pou fer, mo pou fer, ziska zordi, zot ankor pe fer. Me pa pe trouv fer la arive. Wi, se vre, sirtou ou, tou se resers ki ou'nn fer, e pa kapav, koumsi pa kapav les sa to malo osi. Wi, li bizin pa to malo osi, me selman, a la fin di zour, seki tou bann resers ki tomem to pe fer. Bin, bann artis morisien bizin konpran, konsian de sa. Non, me mo panse ke a la long, li pou vini. Mem si se pa mintnan, mem petet mo osi, mo nepli la apre osi, pourvi les bases sont là. Wi, mo dakor avek twa. Les bases sont là, me selman avan les bases sont là, nou bizin fini koumans delivre lemond seki nou bizin delivre. Parski sega la pa pou al okenn par, tou artis inn seye. Tou. Wi, bin, se vre. Me kifer nou pa'nn sikse? Parski bann la inn fini tande seki nou pe zwe. Li pa inik. Li pena enn marse, li enn marse ki ena boukou konpetision. Wi. Me se vre, nou. Me tandi ki le sega limem, le sega limem, an limem, li pena konpetision. Me se vre ke le sega, anfin, dan le marse, koumsi de la mizik komersial de mintnan, me li pou trouv vreman dan le world music, mizik tradisionel. Sa osi, nou bizin met inpe dan nou latet osi. Kouma dir, avek le, an tou ka, modernize, se vre, avek bann nouvo son, et cetera. Me bien sir, nou kapav moderniz li, bien sir. Me se sa, ke enn lot trik osi ki, kom le sega modern, mo panse inn ariv sa stad, dan le sans ke nou ariv enn pwin, nou bizin fer piblik kontan, ouswa eski nou gard nou tradision osi? Non, le problem, parski mo panse nou bizin gard nou tradision kan apre ena enn prodikter mizikal ki pou trouv sa tradision la, ena kelke soz de for. Kouma nou kone lamizik morisien, ena kelke soz de for. Me nou pa pe servi li pou bat lemond. Nou ena enn zarm tre for dan nou lame, nou pa pe servi li pou bat lemond avek sa. Me kan nou pou fer li bien, kan nou pou ena enn prodikter mondial ki interese avek lamizik de trwaziem mond, li pou investi ladan e li pou amelior zafer la, li. Li enpe parey kouma rock ti ete dan lepase, le jazz, le blues, e mem le reggae, le ska, nou bizin dir. Enn dimoun ki al dekouver sa, dir, "Waw, nou bizin amelior li, nou bizin fer sa parski ena enn potansiel dedan." Wi, me lot, se vre, sa petet pa net dakor, me lot problem osi, nou, koumsi lamizik sega, li kapav propaze instrimantalman. Bien sir. Par exanp. Me lingwistikman, se vre ke, par exanp, mem si nou sant enn sega an angle ou an franse, bann fraze, li pa parey. Savedir, le ritm de fraz, li pa parey. Me selman, tandi ke dan bann pei de lang kreol, la, li kapav, koumsi loditer, li ena preske le mem fraze. Sirtou de zil kreol fransez, kot ena lalang kreol fransez. Me se sa osi ke, par exanp, pou ki nou kontign le kiltir osi, se vre, fode nou met nou enpe dan le realis osi, le marse. Se vre, nou toultan viz marse internasional, global, ki nou lamizik li vinn global. Me kifer nou pa koumans o debi, peti a peti. Avan, se zis, sete dan le Maskaregn. Sa, le sega koumsi, mem sega modern, li pran de lanpler. Me kifer mintnan, nou pa esey gete se kel tip de marse, avek se tip de mizik, a kel tip de marse li interese. Parski le sega osi, par exanp, dan lamizik enpe tekno, li enpe lamizik tribal osi. Savedir, dan bann lamizik tekno, sort tribal, li ena toultan le mem ritm osi. Enpe dan se ritm. Kifer ena sertin artis ki fer li, par exanp, ena enn artis apel Babani Sistema, ki zot melanz koumsi sega avek la tekno osi, dan se stil. Me kifer nou pa esey explwat bann lezot fasad de stil de mintnan, me esey de moderniz li avek se son, nou son, parski le sega, se vre, se le ritm ki apartien a nou. A nou, se sa, le ritm. Exactement, exactement. Nou kapav fer li. Me selman, avan nou fer le son modern rant dan le son tradisionel, mo panse nou bizin debi avek nou son tradisionel. Peti a peti, nou amenn nou son modern. Nou pa kapav melanz tou enn sel kou. Nou bizin fer le sentiment de notre musique ressentir par les étrangers. Wi. Parski to gagn bann Polone, bann lezot pei di mond, zot lamizik tradisionel la, touzour la, touzour prezan. Se vre. Me zot pa fer li avek modern ansam. Me ena enn pei, anfin, pa enn pei, enn stil de mizik ki fer li, par exanp, stil ansien, le gwoka, ouswa an Angola osi, mizik Angola, angolez tradisionel. Be, zot inn revolisionn partou parski, par exanp, lamizik angolez, li vinn dan kuduro osi, e dan le samba osi, nou tann li, ouswa bann lamizik de mintnan. Nou tann se stil, par exanp, le gwoka, li, sete an Martinik, sete enpe le stil dancehall, li vinn dancehall avek la Jamaik osi, parski sa bann pei la, zot ti ansam bann mem sivilizasion ki sorti. E pou dir ke se zan inn servi sa bann son tradisionel la, le ritm tradisionel, e apre inn moderniz li. Me se sa, nou baz se tradisionel la, tradisionel la ki nou bizin met devan. Nou met li devan, nou fer bann la konpran, sa se lamizik morisien, nou diferan de tou lamizik di mond, nou diferan de zouk, nou diferan de tou. Nou kiksoz inik ki to ena. Apre la, nou kapav montre zot lagitar, kouma nou bas inn rant dan sega, kouma lagitar, klavie, et cetera, et cetera. Wi, sa se bann instrumentasion ki vinn apre. Savedir nou bizin konpran le sans du rythme. Exactement. Kouma li ete. Wi. Parski se vre, le ritm, an fet, li pa apartenir enn instriman. Li pa apartenir, li natirel. Alor, Peu importe ki mete. Me vwala, ekout, nou bien koze la, me nou kapav kontign koze, parski sa, si ena pou koze, nou kapav koz enn lanwit. Me petet nou kapav fer enn lot emision, enn lot fwa, kan nou finn restifre kelke soz, nou kapav retourne, nou fer enn lot emision. E la, avan nou ale, ki fer mwa plezir de t'avoir aussi sur l'émission ce soir. Me avan to ale, mo ti avoy twa de sege ki ti fer dan lezane 80. To'nn resi ekout zot? Wi, mo ekout li. Sa, sete dan lezane 80, bien avan Kaya, hein? Wi, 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 se vre, sete bien avan Kaya. Se vre, li plis, se enn melanz di sega e ki plis resanble enn reggae osi. Wi. Li tipikman enn sege, kan to tann le sega osi, pe bat plin ladan. Wi, pe bat plin. Me se vre, enn lot trik osi, mo pa kone si mo'nn deza diskit avek twa desi, anfet, le sege, anfin, mo krwar, mo pa, dapre seki tande, nou trouve, anfet, li pena okenn zafer de reggae vreman dedan. Non. Si nou ekout li bien. Parski mo rapel, mo ti fer enn, anfin, mo'nn fer 21 albom ki pa'nn pibliye dan Lil Moris. Ok. 21 albom ki mo'nn vande aletranze, dan Sid Amerik, dan Zapon, Lasinn, Lamerik, me zame mo'nn distribie dan Lil Moris. Letan mo ti prezant le sege morisien de Kaya, zot pa ti apel li sege, zot ti apel li sejaz. Ok. Parski bann la, ti ena enn magazinn ki ti ekrir lor la, enn magazinn amerikin, ki finn ekrir lor tou mo bann albom ki mo'nn fer, hein, 21 albom mo'nn fer, zot finn ekrir, zot finn fer enn lartik, dayer mo ena bann lartik la kelkepar. Me letan li vinn lor koz lor sege de Moris, le sege de Kaya, ki Kaya sete lartis sege ki ti reprezante lor sa bann albom la. Zot koz lor Kaya, zot dir, se pa sege, se plito tann sejaz. Me se vre, parski dan lot trik osi, ekout, nou, kouma dir, esey analiz enn batri sega. Batri sega ki li fer, se gross kes, hi-hat, gross kes, apre snare, sa tout, tout tat, tout, tout tat. Sa snare la, li leve. Me sege, li fer li inpe alanver, tout tat, tout tat. Li fer so snare lor deziem tan. Alor, anfet, se vreman enn sega e osi le beat, par exanp, de gitar, ke ting, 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 li exakteman kouma dir, kouma enn sega, ting, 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 so finn anlev sa trwaziem tan la. Me le veritab, anfin, mo pwin de vi, enn de bann veritab pionie di sege osi, kot nou tann vreman stil sege, se ki melanz reggae e sega, se Ras Natty Baby. Kan nou ekout bien, li met so gitar lor deziem tan la. Parski li va tin, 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 tin. Tandis que dans le reggae, parey, kan nou fer le skank, tin, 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 lor deziem tan. E apre, li ena mem set nians ki apel la pompe, osi ki nou trouv dan le reggae. Me se vre ke dan lamizik de Kaya, li finn ouver laport a se stil de mizik. Li finn ouver koumsi set filozofi, set port, e Ras Natty Baby, li finn amenn sa ti kouler vreman melanz sega e reggae ansam. Sa se vre, sa se vre, sa se vre. Mwa osi, bon, anfin, kouma dir la, mwa etidie tou bann lamizik ki sorti de Lil Moris. A la fin di zour, mo pa pe trouv okenn lamizik ki sorti de Lil Moris pli for ke le sega. Se tan li ris. Pena nanye pli for ki sa. Non, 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 se sa, mo krwar li pa pou sanze osi. Se telman ris, se telman ankre. Me se sa ki nou bizin fer bann zenn la konpran sa. Se sa nou problem. Nou problem, se trouv sa bann zenn la pou konpran sa. Ki sa lamizik la, si li pou al mondialman, li pou repite mondialman. Parski nou kapav zwe ninport ki lamizik, nou kapav kopie ninport ki lamizik nou pe zwe, me li pa pou ale mondialman parski li deza mondial. Wi, se vre. Me ou kone, ena enn lot zafer ki nou kapav fer, sa mo pou diskite avek ou or antenn desi, an detay. Me ou kone ke tou lamizik ki nou tande, par exanp, nou kapav konverti li an sega. Me bien sir. Selman fode nou konn so ritm. Exactement. Nou kone. Sa, se sir, ena boukou mo'nn fer mwa mem. Wi, me selman mo pa'nn pibliye li, mo'nn zwe li koumsa, me pa'nn pibliye li, kwa. Me se inpe sa le sekre, lakle, lavenir, kouma nou kapav evolie li, fode nou konpran nou ritm, e konpran le trip, e melanz. Me pa, mon cher ami Eric, ki'nn fer. Ah wi, ke li inn fer mwa ekoute, se vre. Bon, li'nn fer, li'nn zwe bann sante, li'nn fer enn sante de, kouma sa apel? Stevie Wonder an sega, an angle, me an sega. Li'nn konverti li an sega, e kan li zwe sa, bann la mari kontan, bann la dir sa stil la mari serye. Li pa enn sega andiable, enn sega vid, non, li enn sega zis, modern. Wi. Wi, se sa ke, me bon, toultan ena bann zenn apre osi, bann zenerasion apre. Non, me se sa ki nou bizin montre, parski bann zenerasion pe al dan lot semin la. Zot pa pe rant dan sa semin kiltirel la ditou la, zot. Non, non. Wi, se vre, se dan lot semin. Zot pe rod inpe, sakenn so kote, so kiltir, pe, zot an resers de zot mem. Me bon, nou pou gete apre kouma sa va arive. Non. Me an tou ka, Jacques, remersie twa pou ton invitman sur ton emision. Sete enn vre plezir diskit avek twa. Be, nou kapav diskite kouma mo dir sa, bann emision koumsa la, nou kapav ena kat, sink dimoun asize enn lanwit, nou kapav fer emision, koze, diskite pou trouve, parski mwa, se mo batay. Mo batay, se retrouve la couleur de l'île Maurice, le vrai mauricianisme de so lamizik, e nou anvi trouv le sega propaze, evolie dan lemond. Parski la, an se moman, lamizik morisienn pa ankor evolie. Nou bizin dakor avek sa. Nou kapav dir ena levolision lamizik. Levolision lamizik inn koumanse depi 1940. Morisien pe zwe raga, pe zwe vals, kadril, Tino Rossi. Tousala apel levolision lamizik ki Morisien pe zwe, linn evolie dan zwe sa bann sante la. Se pa zordi zour ki nou apel levolision de lamizik. Levolision lamizik inn koumanse, se pa konbien bann ane. Mem dan le sega avan, ti ena le soul, ti ena le jazz, ti ena le rock, tou ti ena dan sega, ti fini azoute dan sega. Dan sega modern, hein, eskiz mwa. Les mwa dir, les mwa rektifie sa. Se sega modern. Fini, tousala fini. Pa zordi ki to vinn, levolision. Levolision, se pa levolision depi dezane e dezane, nou pe kopie, nou pe vini. Me selman nou sega noumem, nou sega noumem avek so ravann, maravann, triang, et cetera, et cetera, nou pa ankor evolie li. Li pena okenn evolision. Wi, me an esperan, e mwa, tou mo lespri, mo pe koz avek twa ki viv an Swis, e mo pe trouv bann mizisien ki ena an Frans e an Angleter, mo pe trouve se zot ki pou evolie sega la, parski zot konpran lezorey de Eropeen. Zot fini konpran lezorey de mondial. Zot kone ki lezorey mondial pa pou kapav ekout enn sega kot ena enn ta tchoula pe fer tapaz, non. Zot kone sa. Se pou sa ki bannla pe zwe enn sega modern dan albom ki mo ti pe koze toutaler la, Mo Landrwa, zot inn zwe li dan zot fason eropeen. E li zoli. Wi. Mizisien la inn zwe li, mo pe bliye santer la. Me mizikalman, kan to ekout li par deryer, to dir, "Waw, se bien, se zoli, se trankil, se dou." Ah wi. Par exanp, mo ti pe dir koumsa, enn solis ladan, li fer enn bann morso solo ladan. Li pe fer konpliman, pa konpliman a le melodi de la chanson, li pa pe fer konpliman a rien, li pe fer konpliman aux paroles du chanteur. La, se enn lot dimansion. Wi, se vre. Ale. Sa, se vre, se enn lot size osi, kapav koz dezer, kouma sa rakont nou bann listwar. Me se sa ki fer lintere, se sa ki interese. Me selman, malerezman, ki sa albom la, li enn albom, pou le moman, li kasiet. Se enn albom ki bizin fer ouver. Me wi. Sitan li prop, sitan li kler, e sitan bann parol la si bien, me selman bann mizisien ki pe zwe lor la, zot finn konpran ki zot bizin fer avek le sanson ki la. Mwa, mo pe dir twa koumsa, sa solis la, li pe zwe, li pe fer konpliman aux paroles. Ah wi, aux paroles la. La, se enn lot dimansion. Vwala, se sa ki nou bizin. Sa se enn sega modern, me selman, avan nou rant dan sa sega modern la, pou montre lemond nou sega, nou bizin avek le sega limem. Fer enn bon parti instrimantal, kot, mem avek kelke parol, parski sega nou pa bizin boukou parol. Kelke parol ki kapav fer dimoun adapte. Alor, donk, se sa ki nou bizin fer. Vwala. Wi, wi. Se parfetman sa, se vre. Ok, Christopher, mo kone to enn dimoun tre okipe avek to zokipasion. Alor donk, mo espere ki ena boukou dimoun mintnan ki finn dekouver Christopher Meyepa atraver mo emision. Alor, zot kapav toutswit al sir Facebook, al gete ki Christopher Meyepa fer. E donk, si zot ena bann instriman zot anvi aprann, zot anvi kiksoz, zot anvi kone, e donk, zot kapav get li. E kan, bon, to fer li virtiel osi, le... Problem internet la. Ah wi, problem koneksion. Vwala. Eski to fer li virtiel, to bann leson de mizik? Pardon, ena enn ti problem de koneksion, mo pa bien tann twa. Non, eski la to tann mwa? Wi, wi, mintnan, tann. Mwa, sa, to bann leson de mizik ki to done a te zelev, eski to donn li virtielman, ouswa zot vinn se twa, ouswa to al kot zot, kouma to fer? Wi, an se moman, wi, mo donn li virtielman via WhatsApp. Ok. Wi, virtielman via WhatsApp, ouswa zot kapav, si ena de zan interese osi, zot kapav kontakte sir Facebook, apartir Facebook, sir Christopher Meyepa. E mem si zot ena bann kestion osi konsernan lamizik, ou lamizik, lamizik tradisionel osi, e pe inport kel zanr de kestion konsernan lamizik, mwa, mo enn fou de lamizik e de resers. Wi. Vwala. Alor, pa ezite. Me wi, se sa ki bien. Kan to fer resers lor lamizik tradisionel, alor donk, to bizin fer resers dot mizik osi, koumsa to kapav konpran osi. Parski ena dimoun panse ki to fer resers zis lor sega, to bliye lerest. Non, non, bizin fer resers partou. Tou bann lamizik tradisionel. Koumsa to kone kot nou, kouma nou kapav vinn ariv la, kot nou ete, kifer nou pe fer sa. Me se vre ke defwa, mo dir, laset filozofi, kouma dir, si nou pa konpran nou prop langaz, me nou pa pou konpran langaz lezot. Nou kapav aprann lamizik mem pa avek nou prop langaz ki arive, pou konpran lamizik lezot, nou pa pou perdi. Exakteman, exakteman. Vwala. Bon, nou bien blage, nou bien koze. Mo swete ki bann oditer, oditris finn apresie li. Mo kone to enn dimoun tre okipe, to bizin ale. Donk, mo dir twa mersi, ankor mersi de sa, de pran tou letan, vinn diskite avek mwa. Donk, wi, me mersi boukou, mersi boukou. Ale, mo les twa enn mo de lafin. Ok, to les mwa enn mo de lafin. Ba, ale. Non, me mwa, le mesaz kom le konba ki to pe amene osi, se ke le plis de zenn, mem le mwin zenn osi, nou bizin kontign aprann nou kiltir, nou gard li vivan. Anfet, se sa le pli inportan e se sa ki pou amenn nouvote. Kan nou konn vreman kot nou sorti, ki nou ete, ki nou pase osi. E le konba, nou bizin kontign sa. Donk, e mersi boukou pou tou seki to'nn ansegn mwa, to'nn aprann mwa osi. Mersi twa boukou pou sa. Non, be avek boukou de plezir, avek boukou de plezir. Mwa, personelman, mo dir koumsa ki le sega bizin sorti dan simitier. Mo bizin apel li koumsa. Nou bizin sorti li dan simitier, nou bizin fer li propaze atraver lemond e nou bizin propaze dan enn tre bonn fason, kot bann la pou trouve sa se enn kouler diferan, sa se enn kouler de Lil Moris. Vwala. Me se vre, kouma revinn lor la, to dir, ti al dan simitier, la nou bizin fer enn otopsi osi. Gete ki ena ladan. Exakteman. Kan nou sorti la, nou get tou bann detay, nou oblize pou konn. Apre, nou kapav remet li a so plas e nou evolie li. Exakteman, exakteman. Vwala. To'nn bien konpran ki mo le dir. Wi, mo konpran parfetman. Ale, mo les twa. Ale, au revoir et à très bientôt. Ale, ale, bye bye. Au revoir, à bientôt. Ale, bye bye. Bye. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Alor, les mo reintrodir sa. Nou ale toutswit avek le propozision. Eskiz mwa. E mintnan, mo espere ki zot pou gagn leson. E vwala, eskiz mwa. Alor, donk, mo espere ke, vwala, zot korek la. Zot pou korek, zot pou korek. E vwala. Alor, donk, zot finn gagn son. Avoy mwa enn pous, fer mwa kone zot gagn son, zot pe tann mwa. Zot pe tann mwa pe zaze. Alor, donk, vwala, nou pou ale toutswit avek le propozision de se swar. Le propozision de se swar, nou koumanse di kote de Curepipe, a Lil Moris. Alor, nou fer enn koukou e bienveni a Rosie Rabot. Nou demar so bann propozision se swar avek Kaskabinn. Aha! Ekoute madam, se mo pou rakont ou zistwar mo gran fami. Zistwar laverite ki mo mama finn rakont mwa. Anou ale, anou ale. Ekoute madam, se mo pou rakont ou zistwar mo gran fami. Zistwar laverite ki mo mama finn rakont mwa. Laba lor zil zot fann travay dan larmoni ek lakorite. Zot pe travay touzour, pe sant touzour, zourne pe marse. Reziser avek komande, avek zot Bib dan so lame. Bannla pe fer signal pou fer kone pou ena sega. Ou si bonswar, mo si bonswar. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar. Vwala, nou fer enn sali a Ingrid Gizmo e osi enn sali a Nathalie Smolders. Sip Rap, bienveni a zot. E Jocelyne Cotte osi, enn sali a twa. A Gérard PK, Gilda Laviolette. Tousala ti vinn dan nou desandan, dan bann gran fami. Me lerla zot ti sant sa refrin la, mo not sa dan mo latet. La, la, li la, mama, bouze. Tousala ti vinn dan nou desandan, dan bann gran fami. Aha. Me lerla zot ti sant sa refrin la, mo not sa dan mo latet. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo si mo bonswar. Toulede bonswar, Kaskabinn, madam Onora. Ou si bonswar, mo Et voilà, bien sûr, tous les deux, bonsoir, Rosie Cascabine, Madame Honora. C'était la première chanson, on nous demande Rosie Rabot ce soir, du côté de Curepipe. Alors donc, nou pez enn ti bouton, nou ale tout de suite avec sa deuxième chanson. On y va. C'est la fiesta. L'originalement vôtre ce soir. Et oui, bien sûr, mo ti kav sa ki modern. Je m'excuse. Alor, taler nou zwe li. Me la, seki mo pou fer, parski la, mo finn tann dir, ki mo ti dir dan lemision taler avek Christopher, ki mo pou zwe enn ti bout de singalez. Donk, les nou al ekout enn ti kit singalez, apre nou retourn avek zot bann, koman sa apel? Singalez, se enn lamizik di kote de Sri Lanka. Alor donk, nou pou al ekout kelke segonn ou kelke minit de singalez. Apre la, mo pou retourn avek Fiesta la Fiesta. Ale, on y va. E vwala, bien sir, nou finn ekout li, lamizik singalez du kote, bien sir, du kote de Sri Lanka. E wi, ki resanble boukou le pti frer, mo apel li le pti frer, ouswa mo apel li le frer zimo du séga morisien. Nou finn tann li taler sur lemision avek, kouma sa apel? Avek misie, kouma li apel donk? Christopher Meyepa, eskiz mwa, Christopher. Alor, donk, mo pe konsantre lor enn lot kiksoz osi, dan sante, mo pe rode, mo pa pe gagn li, se pou sa. Alor, donk, e vwala, nou pou al zwe toutswit la deziem sanson, finn demande par madmwazel Rosie Rabot. Alor, donk, Rosie Rabot finn demann mwa la deziem sanson, sete Fiesta, la Fiesta. On y va tout de suite. On y va. Tande. E tou, le mos li zwe, an. Li pa pe zwe, kwa. Alor, donk, mo ena enn ti problem avek Fiesta la Fiesta, donk, mo pa kone ki mo pou fer la. Ki mo bizin fer la? Dir mwa enn kou. Dir mwa enn kou ki mo bizin fer. Mo pa pe kapav zwe Fiesta la Fiesta. Alor, donk, mo kone, mo ena li lor Sega Dance Volume 2 kelkepar. Alor, donk, mo gete si ena enn Sega Dance Volume 2 kelkepar, mo tir li lor la, taler nou zwe li. Me kanmem sa, les nou kontigne, les nou kontigne, nou pa fer ler. Rosie Rabot, tu m'excuses, hein, tu m'excuses, hein, nou pou al rod sante la pou twa. Ne t'en fais pas, nou pou al rod sante la pou twa. Me pou linstan, nou al fer enn ti koukou du kote de Lil Moris avek misie Nicolas Nemorin du kote de Quatre Bornes. Donk, li ena anvi ekout John Kenneth Nelson avek Lakot Larivier Nwar, Larivier Nwar. Nou ale toutswit, hein, Nicolas, c'est à toi. Lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, pa bliye nou vie zistwar. Lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, lor lakot Larivier Nwar, pa bliye seki finn pase. Alala ki lamer bate, alala ki labriz valse, kan zetwal li pe file, me mo lam li pe sante. Ole lo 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 lo. Oli le le lo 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 lo. Oli la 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 le lo lo. Oli la le lo lo. Ole lo la Voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par Nicolas Némorin du côté de Quatre Bornes à l'île Maurice. E la, nou pou kontigne avek so deziem sante, so deziem sante, mo espere ki sa pou fer zot plezir, ki sa pou fer li plezir, ki sa pou fer mwa mari plezir ankor pou sa sante la ce soir. Et ça nous vient de Denis Ajor, originalement vôtre ce soir, la chanson Wachiwala. E avan mo zwe li, mo fer enn koukou a Nathalie Smulders, sans oublier Tony Smulders, Race Vérité, Tilamok Brett Mouroum, Mike Kounsami, enfin, tous ceux qui là présents. Donc, mo dir zot tou enn bonswar e si fek zwenn nou, mo dir zot la bienvenue à travers le www.mauradio.com. Alors donc, nou zwe la deuxième chanson de Nicolas Némorin, du côté de l'île Maurice. Mo dir li mersi Nicolas et encore merci d'avoir participé dans cette émission. On y va. Mo ti invite dan enn fet la ti deroule pou selebre lamour, lazwa, liberte. Tou ti vini dan enn sel lespri bien zoli pou viv lavi, santi leker dan paradi. Sa nou lasans, dimoun ladan ti an kadans, enn vre lanbians ki fer nou balans nou laans. Sote pile, amize, dir me pa regrete, lev nou lame, riye, sante, nou danse. Lalinn ti fer lalimier, rainbow ti fer tro lamer. Tanbour bate, kote gete, terin pe bouze, pe amize, nou fini vini pou danse. Dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Dan lagete, fer kone ki zot existe, pou ki landime, lafime, lazwa va monte. Sa nou rasinn ayo, ki zordi pena mwa dan larwinn, sa fer mwa mazi, parol ti dir mo zanti. Ka fini vini pou amize, na pe dan kouler kalite. Bane, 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 roule, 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 pile, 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 pile. Dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, dan Watiwala laba, laba tou dimoun ti dan ta. Et voilà, bien sûr, Watiwala laba. Ah, kot sa sa? Laba, Watiwala laba. Sur le www.mauradio.com, c'était les chansons de Nicolas Némorin. Alors donc, voilà, nou pou pez sa ti bouton la, nou fer sa enn ti plezir, mo, anfin, pa enn ti plezir, nou retourn li so ti sante, mo dwa li enn sante. Mo dwa li enn sante, elle s'appelle Rosie Rabot. Alors, nou pez sa bouton la, nou gete ki arive. Fiesta la fiesta, fiesta la fiesta. Alala, mo al gagn sa ki Mario Zis. Ayo, mo, ki pe arive mwa zordi, ki pe arive? Mo koz sa antretien la, antretien la, mo'nn tro pile se swar avek sa antretien la. Donk, vwala, nou get enn kou ki nou kapav fer. Si nou gagn sa lafiesta ki nou pe rode la, alor donk, nou al sannla la, nou krwar, si nou al sannla la, nou krwar nou kapav zwe sannla la. Vwala, c'est parti, c'est à toi, Rosie Rabo. E vwala, bien sir, nou resi, nou resi, nou resi, nou resi gagn so version ki nou anvi ekoute. Alor donk, tu m'excuses quand même, hein, vwala, donk, mo'nn resi fer sa diboute, fer lafiesta. E la, nou pou kontigne avek les propositions de Pretty, du côté de Quatre Bornes. Salut à toi, Pretty. Mo swete to finn diboute to osi, to pou al danse, me se enn ti sanson damour. Mo swete ki sa pou fer twa boukou de plezir, ki s'appelle Tomem mo lamour de Tipti et Delia. E vwala. Alor donk, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la e nou dir Pretty, c'est à toi. Depi sa zour nou la rankontre, mo leker finn atase, to bote ki ti atir mo lizie. Zis admet to sourir, mo'nn tom amoure. Zour an zour nou lamour finn ogmante, mo santi mwa renn kalite touleswar avan mi dor. Mo bizin tann twa pou mo dir twa, mo leker li zis pou ou. To lamour fer rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour, dan sinplisite nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians, donn lamour so sans. Aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou fer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie, yeah. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. Nou ti zwenn souvan, mem dan move tan, pou nou partaz tou nou koze. Kree enn fwaye, fer enn ti bebe, azordi tousala nou realize. Non, mo pa pou les twa tonbe, se to mem mo leker finn swazire. Ziska mo dernie zour, mo bizin twa touzour, parski to mem mo lamour. Mo leker li zis pou ou. To lamour fer rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour, dan sinplisite nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians, donn lamour so sans. Mo aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou refer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie, yeah. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. Depi sa zour nou la rankontre, mo leker finn atase, to bote ki ti atir mo lizie. Zis admet to sourir, mo'nn tom amoure. Zour an zour nou lamour finn ogmante, mo santi mwa renn kalite touleswar avan mi dor. Mo bizin tann twa pou mo dir twa, mo leker li zis pou ou. To lamour fer rann mwa fou, avek twa mo dezir partaz lamour, dan sinplisite nou de pou ere. Atrap mo lame, fer mwa konfians, donn lamour so sans. Mo aksepte met zenou ater, dimann eskiz pou ki nou refer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie, yeah. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie, yeah. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. To mem mo lamour, to mem mo lamwatie, yeah. To mo kado, mo trezor ki Bondie inn avoye. To mem mo lamour, to mem mo lalimier. Kan to napa la, mo lavi li amer. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par Pretty, du côté de Quatre Bornes, ki la, mo pas sa deziem sanson, mo espere ki li pou degoute parski mo le li danse. Alor, mwa, mo le li danse parski la sanson pe dir kifer to pa le danse, donk mwa, mo le to danse, mo le to degoute e to danse, Pretty. Voilà, c'est à toi. Et merci, merci, merci pour ta participation dans l'émission. Ekoute bien kouma sa later la pe rezone. Krwar dan li, li donn direksion de redamsion. Wi, napa per, les sa lalimier vini anbras twa. Pa perdi letan, vini galoupe, retrouv sa lazwa. Kifer to pa le, to pa le danse? To pa le danse, kifer to pa le, to pa le danse? To pa le danse, kifer to pa le, to pa le danse? To pa le danse, kifer to pa le, to pa le danse? Ou gagn drwa ere, lor larout nou pou ale la. Nou pou ere, lakre lao, li fini manke lao la. Li fini manke lao la. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Johanna Lespar. Bonne récupération, bonne récupération à toi. E osi, nou fer enn koukou a Margaret René. Salut à toi, Margaret René. Donk, vwala, mo espere ki zot pe pas enn tre bonn sware ziska mintnan avek lantretien e ki zot finn ekoute, mo espere ki zot finn konpran bien osi lantretien, ki rezon nou finn koz sa bann zafer la, parski nou pe anvi ke lamizik morisien al de lavan, de lavan, pa de lapre, de lavan. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E mintnan, nou pral tou direkteman di kote de Kanada. Nou fer enn koukou a Denis e osi a Sandrine ki finn pran zot ti letan avoy mwa zot de ti sega. Alor donk, e vwala, seki nou pou koumanse, nou pou koumanse par dir enn Bizin Lamour, Bizin Lamour de Elegant Music e Sisha. Alor donk, e vwala, c'est à vous deux, Sandrine et Denis. Elegant Music. It's Shesh on the beat. Nou'nn pas dan difikilte, kot diferans kiltir ti enn obstak. Malgre sa, nou pa finn abak, e nou lamour finn res intak. Ansam lor enn sel sime, boukou lamour nou finn partaze. Apar nou de, zis Bondie ki kone kouma nou fer pou sa marse. Akoz mo enn ti nasion, zot mefian. Pourtan mo pena move lintansion. Mo ser, personn pa pou kav kontan li plis ki mwa. Akoz mo sorti dan site, mo enn menas. Pourtan zame mo finn demann ou kas, zis konpran. Pou mo zis bizin lamour. Avek ou ki mo anvi roule, se avek ou ki mo anvi reste. E zis ou tousel ki mo le. Avek ou ki mo anvi roule, se avek ou ki mo anvi reste. E zis ou tousel ki mo le. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson. Nous demande Sandrine et Denis du côté le Canada. Nou fer enn koukou e bienveni a Ruben Ivanandi, osi enn sali a Christine Riker. Sali a zot e bienveni atraver le www.mauradio.com. Azordi se vandredi, la pou linstan nou pe zwe de ti sega ki zot finn avoye pandan lasemenn. La nou pou zwe la deziem sanson de la par de Sandrine et Denis du kote de Canada, ki mo dir zot mersi e ankor mersi de zot partisipasion dan set emision. E vwala, Sega nou lavi, c'est à vous. Me la mo krwar mo gagn enn wrong Sega mo lavi la. Alor ki mo bizin fer la? Mo kontign zwe li, apre mo zwe sa ki li pe rode. Exkiz mwa. Parfwa letan mo pase, mo trouv bann zafer pa normal. Parfwa apresiasion oubien souvan atansion. Ena ki vinn an bon sans pou vinn dir mwa felisitasion. Wi, malgre pou mwa lamizik, mo pe fer li ar pasion. Parfwa ena ki souvan koze dan zot konversasion. Ki ladan zot pe tret mwa, zot pe dir mwa Nordjolo. Mo kontan, sega, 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 samem mo lavi. Mo kontan, sega, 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 samem mo koze. Mo kontan, sega, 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 samem mo lavi. Mo kontan, sega, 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 samem mo koze. Mo kontan, sega, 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 samem mo lavi. Mo kontan, sega, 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 samem mo koze. Mo kontan, sega, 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 samem mo lavi. Mo kontan, sega, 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 samem mo koze. Aster la bann kouma mwa, ann pe fer konpetision. Segatie, oh segatie, nou tou pe bat dan dilo. Dilo dou, dilo sale. Eh oui, bien sûr, si to ena bann sega le mem tit. E mwa, mo fer enn erer, mo bliye mark lartis, ki mo ti ekrir lartis, mo ti pou gagne, mo al ekrir le tit. Alor donk, voilà, m'excuse à toi, Sandrine. E la, nou refer li, nou rekoumans la sanson ki to'nn demande, al mo pez bouton, nou zwe li. Ala li la, ala li la. Depi zanfan mo kontan sega, sak fwa kan mo tann sa, mo ti san mwa se dan lekol. Mo ti lela e kan mo pe sante, kan mo trouv zot pe danse, enn lansans fer mwa Oh. Lamour pou donn twa sega. Fanzino ape bat ravann, Kolo ape met tchoula, napena pli bon ki sa. Lor bor laplas nou pe amize, tou fami finn rasanble, sega pou kontigne zwe. Ah wi, sega, sega mo lavi, mwa mo finn swazir li, bizin napa les li tonbe. Ah, wa. Nou gran fami finn kite, bizin kontigne, nou avoy li lao. Ah wi, sega, sega mo lavi, mwa mo finn swazir li, bizin napa les li tonbe. Kiltir gran fami finn kite, bizin kontigne, nou avoy li lao. Ah wi, sega, sega mo lavi, mwa mo finn swazir li, bizin napa les li tonbe. Tonton gran fami finn kite, bizin kontigne, nou avoy li lao. Ah wi, sega, sega mo lavi, mwa mo finn swazir li, bizin napa les li tonbe. Kiltir gran fami finn kite, bizin kontigne, nou avoy li lao. Folklor gran fami finn kite, bizin kontigne, nou avoy li lao. Kiltir gran fami finn kite, bizin kontigne, nou avoy li lao. Mau Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Et maintenant, on fait un coucou du côté de Rose-Hill, à l'île Maurice. On fait un coucou à Patricia. Salut à toi, Patricia. Li pa le larg mwa, baba. Aïe, aïe, aïe. C'est Jason Juste, c'est la première chanson demandée par Patricia. Mo pa kone kifer li pa le larg twa. Ena enn rezon, hein. Mo espere ki ena enn bon rezon li pa le larg twa, Patricia. Alors, donc, voilà. Les nou pey sa ti bout la. Nou zwe li, c'est Jason Legis. Nou farine koko. Mo finn vinn bat lagaga kan mo'nn trouv li. Dan laniverser, dan leo, ti ena enn zoli maki. Dan so dekolte kouler blan ti vreman atiran. Ler mo pas mo kabare, li fer mwa res an sourian. Nou finn dres enn plan deor parski randan ti pe fer so. Mo anvi kokin li, rasir li, rann mwa li pran sekirite. Li pa pou satire, li pa pou gagn troub letan pase. Sitan sware la, li mons mo fer li rat miet ti zetwal. La, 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 la. Et voilà, bien sûr. Et voilà, bien sûr, zot konn tre bien ki boner mo ti ena enn antretien avek misie Christopher Meyepa. Donk, si zot finn rat set emision, si zot finn rat sa antretien la, alor donk, zot kav retourn sur le Facebook apre lemision, ouswa demin, ouswa pe inport kan, zot kav al ekout sa antretien la. Alor donk, voilà, c'est à zot de le faire. Nou fer enn koukou e bienveni a Gérard Sarah et John Barrett du côté de l'Australie, je crois c'est Sydney, si mo pa tronpe. Sydney in Australia. E nou fer enn koukou osi a Ruben Patient. Waouh, waouh, quel plaisir, Ruben, de te voir. Et aussi un salut à Lindsay Curin. Salut à toi, Lindsay. Bienvenue à travers le www.mauradio.com. Et encore une fois, mo redir zot, si zot finn rat lantretien ki mo ti ena avek Christopher Meyepa. Donk, zot kav al ekout li apre lemision, zot kav al ekout li sur la page de mauradio.com, zot kav al ekout li sur la page de Mauritian Global Diaspora, sa du côté de Facebook, ouswa zot kav al ekout li atraver le YouTube e osi zot kav ekout li atraver, bon, laradio, non, li pa pou anrezistre, donk voilà, sa trwa plas la, zot kav al ekout lantretien, si zot finn rat li. Alor, nou pou kontigne avek les chansons de Patricia du côté de Rose-Hill. E mintnan, li dir nou koumsa, ah, li la pez ti bouton, nou ale, Mister J. Alor, so deziem sante, sete kwa? Alor, non, avan mo zwe li, les mo dir li, ouais, Mo kosmar de misie Steve Brunet, voilà. E vwala, twa piti batar, amann elve kot to pe ale laba. Nou fer enn koukou a Lebon Sandrine du côté de YouTube. Salut à toi, Lebon Sandrine, bienvenue à travers moradio.com, moradio.com. E wi, li koumsa, li ale koumsa. Mau Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Et voilà, d'ici et d'ailleurs. Donc, aujourd'hui, c'est d'ailleurs, parski se zot ki pe avoy zot bann ti zante a zwe, se zot ki prodwir sa, la deuxième partie de cette émission. E kouma mo dir zot, nou ti fer enn antretien boner avek le séga, la danse du séga, et cetera, et cetera, avek misie, kouma li apele? Christopher, Meye Pa. Alor donk, vwala. E vwala, eskiz mwa, Christopher, hein, mo pe bliye to nom sak fwa, mo pa kone kifer, parski mo panse mo pe get bann nom ki ena atraver le Facebook an se moman. Alor donk, vwala. E vwala, sa ki nou bizin dir zot, mersi, mersi si zot ti la pou ekout sa antretien la, enn antretien ki mo panse tou bann Morisien bizin ekoute. Donk, mwa, mo panse, sa mo panse, hein, se a zot dale ekoute. Apre, lerla zot va dir mwa si, vwala, zot rat li ou pa, me kanmem sa, zot kapav ale reekout li, li pou la sur la page de Facebook, du côté de mauradio.com, sur la page de Facebook de Mauritian Global Diaspora, et aussi sur la page de Facebook, sur la page de YouTube plutôt, de mauradio.com. Alor donk, seki mo bizin fer mintnan, nou va fer enn koukou du côté de l'Angleterre à Mala, Mala et Blanc. Salut Mala et salut à toi Blanc. Alor, de séga la prezan pare pou zwe pou zot. Nou ale toutswit avek la version mauricienne de cette séga ki finn repran par la chanteuse, nou konn tre bien. Elle s'appelle comment? Elle s'appelle Isabelle Aubray. Me la, nou pou al ekout la version originale de Serge Lebrasse avek Ale Baba. Ale baba, anou danse. Ale baba, nou danse, pa fer mwa tro for, tansion nou tonbe. Ay, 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 ay. Ale baba, anou danse. Non, pa fer mwa tro for, tansion nou tonbe, lezot pou riye. Avek twa kan mo pe danse, ay, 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 mo traka mo bizin bliye. Si to kit mwa landime, dan mo leker mo pou ena sagrin. To lezie kouma papiyon, to danse kouma Cendrillon. Degaze dimann mama, pou les nou fer seki nou kontan. Ale baba, anou danse. Ale baba, nou danse, pa ser mwa tro for, tansion nou tonbe. Ale baba, anou danse. Non, pa ser mwa tro for, tansion nou tonbe, lezot pou riye. Lot zour to ti gran sime, mo trouv twa rant dan magazin. Mo ti le koste, mo per, tansion ki mo fer twa gagn maler. Azordi ki nou finn koze, mo trouv twa enn lot kalite. Si to le dime matin, mwa vini pou dimann to lame. Ale baba, anou danse. Ale baba, nou danse, pa ser mwa tro for, tansion nou tonbe. Ale baba, anou danse. Non, pa ser mwa tro for, tansion nou tonbe, lezot pou riye. Kan to met to ti zip sere, mo santi mo leker bate. Mo santi zalou fer mal kan to dans avek Misie Laval. Mo pa dir ki li enn vagabon, mo kone ki li enn bon garson. Selman mo pena konfians depi ki mo'nn fer to konesans. Ale baba, anou danse. Ale baba, nou danse, wi, ser mwa bien for, mo latet vire. Ale baba, les mwa ser twa. Wi, kanmem nou tonbe, lezot pou riye, nou, nou pou marye. Wi, kanmem nou tonbe, lezot pou riye, nou, nou pou marye. Ale baba, ale baba, ale baba. Et voilà, c'était la première chanson demandée par Monsieur J Blanc, Chérif et Mala. E la, nou pou kontigne, nou dir zot enn mersi, enn mersi ankor de zot partisipasion, kom sak vandredi swar. E la, nou pou al zwe zot deziem e dernie sanson de se swar, ki nou vien de feu Roger Clancy. E wi, sete an 1971. La chanson s'appelle Bal Rann Zariko. On y va tout de suite. C'est à vous, Ti Blan et bien sûr, Mala. Lot fwa, Madam Titi finn invit mwa dan bal Rann Zariko. Zenn fi mini mini, bann ti zenn zan, kanson pat lelefan. Fese 10, fer palab lor latab. Ti vites nimero 2, bougadjak. Seki napa bwar divin, si ou napa le bwar for, ti servi dilo mor. Titi aras so madam, finn ouver bal par enn tango sere. La zot koste ansam, donk enn deryer, fode get zot trase. Ti lepa par isi, par laba, Titi lev so bonn fam fou anba. Ler zot fini danse, tou dimoun bat lame, lerla Titi gonfle. Ler ariv ver leminwi, Titi finn Titi finn sou dan bal Rann Zariko. Li invit enn gro matou. Li invit enn gro matou. Li mank lerin, li atrap so 4-0. Ti madam ankoler, lev lager. Si ou le met larezon, de baton. Sekater so zouti, ape koup bonavini, Titi mem bizin tir. Lelandime matin, mo zwenn Titi, fode get so figir. Ay, ay, ay. Lale finn fann an de, nene kraze, latet finn kas-kase. Mo dir li komanier, ton Titi. Li dir mwa napa koze, mo piti. Mo finn gagn enn koreksion, sa va servi mwa leson, mo aret rann zariko. Mo aret rann zariko, mo aret rann zariko, mo aret rann zariko. Et voilà, c'était bien sûr Blanc et Mala, du côté de l'Angleterre, ki finn demann sa de ti sega la. Mo dir zot mersi de zot partisipasion. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Et maintenant, nou al tout directement du côté de Paris. La kot nou dir enn bonsoir et bienvenue à Mamé de Paris. Mamé, mo swete to finn instal twa tre bien. E osi, to volim monte a fon. Mo pa kone si to pe ekout li a fon, ouswa to pe ekout li dan to oreyet, mem sa, mo espere ki sa finn monte a fon, parski la nou pral bate tanbour. Tanbour bate de Monsieur Mario Justin et Nancy Desrougères. Mamé, c'est à toi. La se Ti Lerin Sounouk nou ale. Mo ti ankor ti zanfan, mo ti res laba dan lakour Amza. Mo ankor mazine seki finn pase dan sa letan la. Anba pie lafous kot laboutik pik larout Kokotri. Tou le samdi swar fode get sega kouma deroule. Ti ena Koloso avek so laboutik, anou ale. Fode ou tande ki kalite sega ti pe deroule. Kan tanbour bate, lafime leve anba laboutik. Mo leker bate, mo nanm pe vibre lor sa sega la. Kan tanbour bate, sega rezone anba laboutik. Fode ou tande ki kalite sega ti pe deroule. Kan tanbour bate, lafime leve anba laboutik. Mo leker bate, mo nanm pe vibre lor sa sega la. Mo ti lele le la la, le la la, le la la. Mo ti lele le la la, le la la, le la la. Mo ti lele le la la, le la la, le la la. Mo ti lele le la la, le la la, le la la. Kan tanbour bate, sega rezone anba laboutik, sa, sa. Fode ou tande ki kalite sega ti pe deroule. Kan tanbour bate, lafime leve anba laboutik. Mo leker bate, mo nanm pe vibre lor sa sega la. Si mo pe sante zordi pou rakont seki finn pase, tou bann evennman ki ti arive dan sa letan la. Lane 68, lamizer kraze lor nou ti pei. Mo finn gagn lasans zordi pou sante seki ti arive. Sa ti mo dezir enn zour rann omaz tou seki ti la. Ena kolo soup avek sokola, touletan mo pou mazine. Mo ti ankor ti zanfan, mo ti res laba dan lakour Amza. Mo ankor mazine seki finn pase dan sa letan la. Kan tanbour bate, sega rezone anba laboutik. Fode ou tande ki kalite sega ti pe deroule. Kan tanbour bate, lafime leve anba laboutik. Mo leker bate, mo nanm pe vibre lor sa sega la. Kan tanbour bate, sega rezone anba laboutik. Fode ou tande ki kalite sega ti pe deroule. Kan tanbour bate, lafime leve anba laboutik. Mo leker bate, mo nanm pe vibre lor sa sega la. O ti lele le la la, le la la, le la la. O ti lele le la la, le la la, le la la. O ti lele le la la, le la la, le la la. O ti lele le la la, le la la, le la la. O ti lele le la la, le la la, le la la. O ti lele le la la, le la la, le la la. O ti lele le la la, le la la, le la la. O ti lele le la la, le la la, le la la. Kan tanbour bate, sega rezone anba laboutik. Fode ou tande ki kalite sega ti pe deroule. Kan tanbour bate, lafime leve anba laboutik. Mo leker bate, mo nanm pe vibre lor sa sega la. Kan tanbour bate, sega rezone anba laboutik. Fode ou tande ki kalite sega ti pe deroule. Kan tanbour bate, lafime leve anba laboutik. Mo leker bate, mo nanm pe vibre lor sa sega la. O ti lele le la la, le la la, le la la. O ti lele le la la, le la la, le la la. O ti lele le la la, le la la, le la la. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson. On nous demande Mamie, du côté de Paris. Ah ouais. Ah, nou pou reste à Paris, e la, avek so deziem sante, bien sûr, nou pa kapav zwe enn sel sante, li ena avoy de. Alor, so deziem, li dir koumsa, met dan lazwa, Mister J, met dan lazwa, Mamie. Ki mo pou kapav dir? Et voilà, mo dir twa mersi, mersi ankor enn fwa, Mamie, d'avoir participé dans l'émission. Et bien sûr, tou bann Morisien ki la, tou bann ki la, tranble pa per, mouye pa tranpe, nou konn tre bien, nou met dan lazwa, nou ale toutswit. Nou met dan lazwa, kouzin. To vini, mo vini, pa tini mami, nou koumsa, koumsa. Ti kote, ti kote, ater papi, kadans twa lola. Ayo, ayo. An avan, an aryer, lebra ouver, nou dans sa koumsa. donn lagaz. Ravane, bate ma ravane, sakouye, triang, triang e donn lagaz. Souvan kan zot ti pe rakonte kouma ti fer sega, non pa ti bizin sertifika mem ki donn so liba. Ay, ay, ay. Tabouye ape so sa lapo la, tonton anonse. Matant koumans pas so lavwatir, Roze li met tchoula. Ay, ay, ay. Mo vini, to vini, pa tini mami, nou roul sa koumsa. Ti kote, si kote, ater papi, kadans twa lola. An avan, an aryer, lebra ouver, nou dans sa koumsa. Kan lapo bebet pe rezone, nou pa ti ke nou rantre. To met to lame dan lerin, balans to lekor, enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Ay, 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 ay. Pa vinn deklar bourzwa, kote ena nou sega, ravane, bate ma ravane, sakouye, triang, triang e donn lagaz. To met to lame dan lerin, balans to lekor, enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Pa vinn deklar bourzwa, kote ena nou sega, ravane, bate ma ravane, sakouye, triang, triang e donn lagaz. To met to lame dan lerin, balans to lekor, enn ti kou par isi, enn ti kou par laba, nou met dan lazwa. Pa vinn deklar bourzwa, kote ena nou sega, ravane, bate ma ravane, sakouye, triang, triang e donn lagaz. Ravane, bate ma ravane, sakouye, triang, triang e donn lagaz. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, c'était les propositions de Mamé, du côté de Paris, ki mo dir li mersi et encore merci de sa participation. Excusez-moi. Alors donc, et voilà, sa ki nou bizin fer mintnan, nou al du côté de Londres. Nou dir mersi. Et bienvenue à Philippe de Londres. Philippe inn avoy mwa so de ti sega. Nou pou koumanse toutswit avek enn ti sega ki nou konn tre bien. Mama Salesia de Jean-Paul Onésime. Et voilà, c'est parti, Philippe, c'est à toi. Nou finn perdi nou ti zil, wi, nou perdi nou ti zil. Nou finn perdi nou ti zil, nou kit nou ti zil, sa gos laba. Nou finn perdi nou ti zil, wi, nou perdi nou ti zil. Nou finn perdi nou ti zil, nou kit nou ti zil, Perlo laba. Nou perdi nou later, sa gos Salomon. Azordi, wi, nou larm lizie li koule. Nou perdi nou later, sa gos Salomon, Diego. Azordi, wi, nou larm tristes li koule. Granper Doro souvan rakont mwa so lavi dan Diego kouma deroule. Gramatin boner, li pran so lafrinn pou li al pik poson lor prizan. Granper Doro sote kot lakour, granper Dega finn alime gramatin. Fam sa kosien pe koz dan zorey, sega dan Diego koumanse. Anou ale mama Tine, we, anou ale mama Tine. Nou al dan lakwizinn, nou al prepar baka banana. Anou ale mama Tine, we, anou ale mama Tine. Nou al dan lakwizinn, nou al prepar baka banana. Tou Voilà, nou fè nou bienveni a Christelle Boudou. Salut à toi, Christelle. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson nous propose Philippe ce soir du côté de Londres. Alors donc, merci à toi Philippe pour cette chanson. Et là, nous pouvons continuer avec ta deuxième chanson qui me dit merci. Et encore merci de ta participation dans cette émission. C'est la dernière chanson de monsieur Yansley, Lafors donn dimansion. Et voilà, Philippe, c'est à toi. Et bonne écoute. Et voilà, bien sûr, c'était La Force, Donn Dimansion de Yann Sleg sur le www.mauradio.com. Zot konn tre bien, nou ti ena enn antretien boner avek misie Christopher Ameyepa ki est là parmi nous ce soir. Donc, li de retour avec nous. Et aussi, nou fer enn koukou à Christelle Boudou. Salut à toi, Christelle. Et là, nou pou al dir enn bonswar. Kot sa nou pou al dir bonswar la? À Marie-Désirée du côté de Grenoble. Bonsoir, Marie-Désirée. Et bienvenue à travers l'émission de Séga Sans Frontières, kouma to la tou le vandredi swar. E la, to finn avoy nou enn ti sega, me fode pa to les mama kone ki mo met lame dan sokola. Alor, donk, voilà. Sa ki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou zwe la chanson de Séga Koulous. Séga Sokola de Koulous. On y va. E avan sa, nou fer enn Sirfan I. Bonsoir, Mister J, bonsoir à toi aussi. Bonsoir tout Lil Moris, li pe dir. Et bienvenue à travers les ondes. Alor, nou pou kontigne la. Nou pez ti bouton pou Marie-Désirée du côté de Grenoble. Séga Sokola de Koulous. Et voilà, c'est à toi. Ayo. Di pa, di pa mama, di pa mama. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson de Marie-Désirée du côté de Grenoble. Alor, mo panse Marie-Désirée ti enn Kirpipienn, hein. Alor donk, parski laba ki ena boukou, boukou sousou avek long, long pikan. Mais je plaisante, c'est vrai, hein. Alor donk, vwala. Sur le www.mauradio.com, nou pe al zwe la deziem sanson, Cœur attaché de Ségaël. Ségaël, du côté de l'île de la Réunion. C'est la deuxième chanson demandée par Marie-Désirée, du côté de Grenoble. Marie-Désirée, avan mo zwe li, mo dir twa mersi e ankor mersi. Vwala, mo dir twa mersi e ankor mersi de partisipe dan set emision, kouma to fer tou le vandredi swar. E an mem tan, nou fer enn koukou e bienveni a Tony Smulders. Salut à toi, Tony. Alor donk, Marie-Désirée, c'est parti, c'est à toi. Ala li la. Ala li la, li vini, li vini. Au vu de la situation et après avoir échangé avec nos confrères, nous n'avons pas vraiment de bonnes nouvelles. Vous avez compris ? Oh, yo. Maman. Kartel Prod. Mwa la zame doute de tout nou bann koze. Mem kan levan te souf, nou la res akote. Mi te pans pa ditou ke mi poure perd twa. Nou la touzour rete for dan semin kas-kase. Mi pe pa les aou ale. Mon ker lé atase. Mi pe pa les aou ale. Res la, mi aim a twa. Me si ou te resan pli lamour pou mwa, alor mwa nore abandone, mwa nore mem pli priye. E si sete ou ke li te pou perd amwa, ou nore fe toutote, ou nore fe kom mwa. Me si ou te resan pli lamour pou mwa, alor mwa nore abandone, mwa nore mem pli priye. E si sete ou ke li te pou perd amwa, ou nore fe toutote, ou nore fe kom mwa. Out silans se mon soufrans. Fais juste un signe, mwa la konfians. Mon ker i bat, mon ker i lans. Trima pou viv lamour an penitans. Mi pe pa les aou ale. Mon ker lé atase. Mi pe pa les aou ale. Res la, mi aim a twa. Me si ou te resan pli lamour pou mwa, alor mwa nore abandone, mwa nore mem pli priye. E si sete ou ke li te pou perd amwa, ou nore fe toutote, ou nore fe kom mwa. Me si ou te resan pli lamour pou mwa, alor mwa nore abandone, mwa nore mem pli priye. E si sete ou ke li te pou perd amwa, ou nore fe toutote, ou nore fe kom mwa. Coucou papa, pourquoi t'es malade ? J'ai besoin de toi. Tu peux revenir, s'il te plaît ? Je t'aime. Ou la touzour dir amwa ke dan ton ker ena laplas rienk pou mwa. Ou la promet amwa, kwa ki ariv, ou va tenir mon min. Me si ou te resan pli lamour pou mwa, alor mwa nore abandone, mwa nore mem pli priye. E si sete ou ke li te pou perd amwa, ou nore fe toutote, ou nore fe kom mwa. Et voilà, c'était bien sûr les deux chansons ki finn propoz nou Marie Désirée ce soir. Alors donc, voilà, mo fer zot, mo rapel zot ki demin swar, mo napa pou la. Ah non. Alors, demin swar, mo napa pou la, mo pou la vandredi, pardon, pa vandredi. Hein, mo pou la dimans swar au lieu de demain soir, hein, mes chers amis. Et oui, mwa, zot konn tre bien, kouma azordi, si to anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn, seki zot bizin fer, zot avoy mwa zot de ti sega pandan lasemenn, e lerla, vandredi swar, nou zwe zot, nou zwe zot pou zot, pena problem, vandredi swar, nou zwe zot, kouma nou pe fer la, an se moman. Alors donc, mo res anviron ankor enn, de, trwa, kat, sink, sis, set, wit, nef, 10, 10 dimoun ankor pou mo zwe. Donc, voilà, lanwit long, hein, lanwit pou long ce soir. Alors donc, voilà, seki mwa, mo finn dir zot osi, si to anvi partisipe dan lemision, zot bizin avoy mwa zot de ti sega, à partir de maintenant jusqu'à jeudi soir, jusqu'à jeudi soir prochain, jusqu'à jeudi prochain, jeudi soir, zot kapav avoy mwa zot de ti sega, lerla nou plas zot isi atraver set emision ki la tou le vandredi swar, Sega San Frontier. Kouma mo pa pou la demin, donk mo pe ranplas demin pou dimans, dimans ki mo pou la. E dimans osi, si zot anvi ekout enn ti sega ou de, kouma zot pe trouve anba, ena enn nimero telefonn, se enn WhatsApp, c'est gratuit, rien à payer. Alors, c'est le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, c'est le 44 78 81 76 42 34. Alors, donc, ça, c'est le numéro ki zot bizin telefone pou zot demann enn ou de ti sante dimans swar, sur l'émission de Koz Zot ki pa pou ena lie demin, mo pe ranplas li dimans swar. Voilà. Mauradio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, plongez dans les années 70, 80, 90. Me nou, dan mardi swar, nou al pli lwin ki sa. Nou al depi dé zane 40, 50, 60, 70, 80. Eh oui, eh oui, oui, oui. La, se bizin et la mardi swar, hein, pa bliye, mardi swar, se Sawa Le Sega, la kot nou al ekout bann vie sante di pase, bann souvenir, dan les allées de souvenirs. E vwala, zot konn tre bien, kikfwa bann sega ki zot inn deza tande, zot inn oubliye, e kikfwa ki bann sega, dir, "Waw, lontan nou pa tann sa," ouswa enn sega ki zot dir, "Zame mo'nn tande sa, zame mo'nn tande." Vwala, se la, zot bizin et prezan mardi swar, a partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Alor la, seki nou bizin fer, nou pou al pez enn ti bouton ou de pou Gérard Peka, ki mo dir li, "Bonswar Gérard, mo swete finn instal twa tre bien, kom dabitid, tou le vandredi swar. Pandan lasemenn, to avoy mwa to de ti sega, to dir mwa, zwe sa pou twa. Ale, li la, li pare, li la, nou pou zwe, nou pou ale toutswit avek lavwa de Margot Banor, L'île tropicale. Et voilà, c'est parti, c'est à toi, Gérard Peka. Dan nou ti lil tropikal, le sega sa nou regal, nou na zame lafringal. Dan nou sware tropikal, dan nou tet ti demenaz, me personn ni deray, me nou fer enn ta de tapaz, ek le son de tam. Dan salon, ba nou te fou, ou, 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 ou. Nou te amiz kom de fou, ou, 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 ou. Sa te i rezonn partou, ou, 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 ou. Lamizik te sur le coup, me lave pou tout le kou. Dan salon, ba nou te fou, ou, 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 ou. Te i te fou la nou, ou, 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 ou. Kan mem lave le kou de fou, ou, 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 ou. Me personn ne te vwala, nou fer enn koukou a Gérard Peka e nou dir li mersi de so partisipasion sur lemision, kom sak vandredi swar. Alor donk, la, nou pou al zwe so deziem e dernie de se swar de lapar de Gérard Peka. Madam, li pe dir, sa mo pa kone, se pa so kari mem ki bon. Alor donk, vwala, so kari li bon. Alor donk, se BIG, Big. Ale, vwala, se parti, Gérard Peka, merci de ta participation, c'est à toi. To kari li ti bon, pa manti. To kari li ti bon, mo dir twa. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate. To kari li ti bon, mo'nn manze. To kari li ti bon, bien manze. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate. Eta e Sosian, tou seki to'nn fer mo finn pardone. Mo ti pe atann, mo ti pe gete si pa to sanze, lot fwa la. Konpagnie ti la, zot tou bien asize, bien atann pou danse. Kan madam vinn soule, fode gete kouma li pe al jazz. To kari li ti bon, pa manti. To kari li ti bon, mo dir twa. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate. To kari li ti bon, mo'nn manze. To kari li ti bon, bien manze. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate. Atole, mo frer, manier to pe ale tro egzazere. Mo pa kav gete, mo santi tansion ape roul monte. Ler ti donn li bwar, lontan mamzel dir li pa ladan. Kan fini marye, zot dir madam ape tir so grif, li mont mwa. To kari li ti bon, pa manti. To kari li ti bon, mo dir twa. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate. To kari li ti bon, mo'nn manze. To kari li ti bon, bien manze. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate. Bon, se nou ale, mama. Aha. Kontan li boukou, ah wi, lamour la ti dou. Ti pre pou vinn fou, mamzel ti ape rod fer vinn toutou. Kriye mwa doudou, fer krwar mo so seri dou. Ti ape sot li gou, dimoun ti ape dir pa ti krwar ditou. Fini. To kari li ti bon, pa manti. To kari li ti bon, mo dir twa. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate, pile mama. To kari li ti bon, mo'nn manze. To kari li ti bon, bien manze. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate. To kari li ti bon, pa manti. To kari li ti bon, mo dir twa. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate, pile mama. To kari li ti bon, mo'nn manze. To kari li ti bon, bien manze. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate. To kari li ti bon, pa manti. To kari li ti bon, mo dir twa. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate. To kari li ti bon, mo'nn manze. To kari li ti bon, bien manze. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate, pile mama. To kari li ti bon, pa manti. To kari li ti bon, mo dir twa. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate, pile mama. To kari li ti bon, mo'nn manze. To kari li ti bon, bien manze. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate, pile mama. To kari li ti bon, pa manti. To kari li ti bon, mo dir twa. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate, pile mama. To kari li ti bon, mo'nn manze. To kari li ti bon, bien manze. To kari li ti bon, dernie ler lasos la gate. E vwala, bien sir, kari la ti bon, li ankor bon mem. Enn bon ti satini koko. Non, pa satini koko. Le kari, nou kapav met enn bon satini kotomili akote la, mari serye. Zafer la le bon, zafer la le bon. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. And now we're gonna go to non-hitting. We're gonna say hi to Natalie, Natalie Kunsami. Hi, Natalie, I hope you're well. Hey, now, Natalie inn avoy mwa so de ti sante. La première from Mister Alain Ramanisum, mo papa. Can we get a mention to our dad? We want to thank him for everything he has done for us and continued to do for each other and every day. Our dad is our world and we love him very much, from Charlotte and Nathalie. Tilamok, Pointe Mouron, this is from your daughters to you. Telefonn sone, zot anons mwa sa move nouvel, ki zot finn trouv twa laba mem kot toultan to ti ete. Kouv mwa, napena disan, leker bat for, mo larm koul tousel. Mo kriye mo Bondie, dir mwa kifer to finn kit later. Mo pran direksion lakaz mama pou retrouv mo fami. Letan mo arive, mo tann kriye, mo bizin met mwa for. Kan mo ti ale, to pa ti koumsa, toulezour to ti avek mwa. Pou redonn twa konfians dan to lavi, me to pa'nn kapav tini. Ler mo get twa lor kanape, twa tire pou mwa, to pe alonze. Telman sa finn pas tro vit, kouma enn tanpet, to finn kit later. Anyway, what I'm gonna do, I'm gonna stop this here because this is not the right song. Natalie, I know you choose it, but I don't think it's the right song for your dad. I'm gonna try to do something else, which is Papa, from Alain Ramanisum. We're gonna play this one. We're gonna play this one because that one, I don't think, well, your dad can explain to you why. Okay? Alor, whatever. Well, I use my initiative. I use my brain here. Alor, donk, we're gonna play this one, Natalie. It's for your dad. Where we go? Mo finn sant pou mo mama dan enn sante ki zot kone. We, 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 nou aplodi nou mama. Zordi mo finn vini pou sant pou mo papa. Avek severite, li finn swagn mwa, li'nn grandi mwa. Ayo, dan zanfan, pa ti fasil pou konpran. Zordi mo finn grandi, mo'nn konn so linportans. Mo finn sant pou mo mama dan enn sante ki zot kone. We, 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 nou aplodi nou mama. Zordi mo finn vini pou sant pou mo papa. Avek severite, li finn swagn mwa, li'nn grandi mwa. Ayo, dan zanfan, pa ti fasil pou konpran. Zordi mo finn grandi, mo'nn konn so linportans. Napa dir mwa tous ladrog, sa li mo pir kosmar. Napa dir mwa al kokin, ladan mo pa malin. Napa dir mwa ipokrit, sa li mo pir kritik. Me wi, pou koz mo fami, sa mo lamour infini. Napa dir mwa tous ladrog, sa li mo pir kosmar. Napa dir mwa al kokin, ladan mo pa malin. Napa dir mwa ipokrit, sa li mo pir kritik. Me wi, pou koz mo fami, sa mo lamour infini. Papa, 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 mo lespri dan twa. Mem kan to lwin, mem to pa la, mo pans touzour to panse. Papa, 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 mo pou touzour kontan twa, parski to finn donn mwa lavi, to met mwa dan bon sime. fami. Toultan to ti dir ki to sosiete nou bizin respekte. Me leve diboute gete papa, kouma to finn sanze. La pena enn fet pou nou amize, to finn disperse. Sosiete finn kase, gete sakenn so kote. Mwa pou rapel letan lontan, ti tras pou mo ledikasion. Mem dan sinplisite, ti travay pou swin to fami. Toultan to ti dir ki to sosiete nou bizin respekte. Me leve diboute gete papa, kouma to finn sanze. La pena enn fet pou nou amize, to finn disperse. Sosiete finn kase, gete sakenn so kote. Napa dir mwa tous ladrog, sa li mo per kosmar. Napa dir mwa al kokin, ladan mo pa malin. Napa dir mwa ipokrit, sa li mo per kritik. Me wi, pou koz mo fami, sa mo lamour infini. Napa dir mwa tous ladrog, sa li mo per kosmar. Napa dir mwa al kokin, ladan mo pa malin. Napa dir mwa ipokrit, sa li mo per kritik. Me wi, pou koz mo fami, sa mo lamour infini. Papa, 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 mo lespri dan twa. Mem kan to lwin, mem to pa la, mo pans touzour to panse. Papa, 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 mo pou touzour kontan twa. Parski to finn donn mwa lavi, to met mwa dan bon sime. Papa, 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 mo lespri dan twa. Mem kan to lwin, mem to pa la, mo pans touzour to panse. Papa, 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 mo pou touzour kontan twa. Parski to finn donn mwa lavi, to met mwa dan bon sime. Papa, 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 papa. Papa, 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 mo lespri dan twa. Papa, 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 mo pou touzour kontan twa. Papa, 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 mo lespri dan twa. Et voilà, bien sûr, c'était Papa. I've changed it, Nathalie, but I hope your dad will explain to you why. If not, one day I will explain to you. Not to worry, I'm here. Et voilà, nou kontigne. We're gonna carry on with the second song from Nathalie of Nuneaton, Nathalie Kounsami, with Tora Tora, Tora Tora de Marie-Josée et Roger Clancy. Nathalie, thanks again, and this is yours. Ler mo lor sime, mo frer. Ah bon? Nisala pran mwa. Ay, ay, ay. Mo mazinn to ser, mo frer, nisala touy mwa. Ay, ay, ay. Pa les li mor, pa les li mor. Mo tourn enn kanon, enn kanon sobe, mo frer, kouma ziro mwa. Ris to lafime, mo frer, zetwal dan lesiel. Tourn to dipapie, mo frer, koson dan dilo. Ris to lafime, mo frer, zetwal dan lesiel. Tourn to dipapie, tantine, koson dan dilo. Tora, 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 tora. Tora, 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 tora. Tora, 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 loka tora. Ala la li la li la la la. Anba dilo, anba lamer, anba dilo, anba lamer. And that was from Nathalie Kounsami. Et maintenant, nou pou al tout directement du côté de France. Alor, dir enn bonswar e bienveni a Patrick Navigateur, ki ena avek mwa so de ti sega. Alor, donk, so premie ti sega ki li finn dir mwa zwe, donk, se Marcelino Chaton, Ki pli bon ki sa. C'est une dédication pour les amoureux du séga, aussi les auditeurs de Mauradio, mais pas pour mamie. Alor, donk la, mo bizin rektifie sa, dikou, mo bizin dir enn zafer, parski ena dimoun finn demann mwa enn zafer, enn kestion. Alor, donk, si li pe dir pa pou mame, se parski mame avek Patrick Navigateur, se de zami, de zami tre, tre pros, e zot badine, e vwala, sa rien a fer, e donk, vwala. Se pou sa ki parfwa li takinn mame, mame takinn li osi. Alor, donk, vwala. E bon, les nou zwe la chanson, vwala, nou redir ankor enn fwa, Ki pli bon ki sa de Marcelino Chaton, c'est une dédication pour les amoureux du séga, aussi les auditeurs de Mauradio, mais pas pour mamie. Me vwala, mo explik zot kifer li pe badine avek mame, se tou. Alor donk, mo pa pou al rant dan le detay. Alor, sur le www.mauradio.com, Ki pli bon ki sa. Dir mwa, ena kiksoz ki fer twa plezir, sa to tann dir, ou pou mo dir. Selman enn sel zafer ki mo pa konpran, kan mo koz ar twa, to pa ekoute. Mo kone kifer to pa krwar seki mo dir, twa to panse mo pe exazere. Si vreman to le mo, madam, to bizin pridan, fodre to sinser, napa pere. Ah, ki pli bon ki sa, kan nou toule enn sel lide, lape somey. To kone, sa fer mwa plezir. Kan mo anbras twa, mo santi mwa mont dan lezer. Ah, ki pli bon ki sa, kan nou toule de, nou pe asize, nou pe dialoge. To kone, sa fer mwa kontan. Kan to avek mwa, mo santi mwa bliye mo mizer. Dir mwa twa souvan defwa to pena pasians, to napa kapav fer ladiferans. Mo konpran ki to le dir mwa, me selman parfwa, bizin kontigne, pa dekouraze. Dir mwa kan nou pou marye, nou pa pou lager, wi, okontrer, nou pou bien ere. Si vreman seki to pe dir li laverite, vini mo anbras twa, mo zoli baba. Ah, ki pli bon ki sa, kan nou toule de, enn sel lide, lape somey. To kone, sa fer mwa plezir. Kan mo anbras twa, mo santi mwa mont dan lezer. Ah, ki pli bon ki sa, kan nou toule de, nou pe asize, nou pe dialoge. To kone, sa fer mwa kontan. Kan to avek mwa, mo santi mwa bliye mo mizer. Ah, ki pli bon ki sa, kan nou toule de, enn sel lide, lape somey. To kone, sa fer mwa plezir. Kan mo anbras twa, mo santi mwa mont dan lezer. Ah, ki pli bon ki sa, kan nou toule de, nou pe asize, nou pe dialoge. To kone, sa fer mwa kontan. Kan to avek mwa, mo santi mwa bliye mo mizer. Ah, ki pli bon ki sa, kan nou toule de, enn sel lide, lape somey. To kone, sa fer mwa plezir. Kan to avek mwa, mo santi mwa mont dan lezer. Et voilà, bien sûr, Ki pli bon ki sa, c'était bien sûr la première chanson demandée par Patrick Navigateur. Et la deuxième chanson nous vient de Clarel Armel. C'est une reprise qu'il vient faire de Jean-Claude Gaspard, Mo zoli zezer. Alors donc, voilà, seki nou bizin fer. Atann enn ti moman. Mo gete si mo kapav lir. Atann, atann, atann. Ay la. Les mo gete si mo kapav lir le ti trik. Alor donk, vwala. Alor, kot li ete? Vwala. Alor donk, vwala. E Jean-Claude Gaspard, sinpleman pou le de, Zozi Latchman e Zozi One. Osi pou Ingrid Gizmo, Jocelyne Cotte, avek de gro bizou. Vwala. E vwala, se parti, e se a vou avek Mo Zoli Zezer, la chanson de Jean-Claude Gaspard ki finn repran par Claire Lamel, dedie a vou de la par de misie Patrick Navigateur. Mo zoli zezer, kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer. Mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa mo la pou tir move imer, retourn to sourir. Mo zoli zezer, kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer. Mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa mo la pou tir move imer, retourn to sourir. Se mwa ki loter to move imer. Mwa mo napa zom leker dir pou fer twa mizer. Mo alaoter pou fer twa plezir. Vini mo anbras twa dan mo zezer, resof to leker. Mo zoli zezer, kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer. Mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa mo la pou tir move imer, retourn to sourir. Oli lela e, oli lela o, oli lela e, ola lile, oli lela la. Oli lela e, oli lela o, oli lela e, ola lile, oli lela la. Sa mo kapav dir ki mwa bon dokter dan sa ti domenn sinerasion, mo dres move san. Mo zoli zezer, to bizin pikir, mwa donn twa pikir kiti kiti, papa kont move imer. Mo zoli zezer, kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer. Mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa mo la pou tir move imer, retourn to sourir. Mo zoli zezer, kan to ankoler, to ti lazour sanz so kouler, to an move imer. Mo zoli zezer, ki fode mo fer? Mwa mo la pou tir move imer, retourn to sourir. Oli lela e, oli lela o, oli lela e, ola lile, oli lela la. Ala li la. Oli lela e, oli lela o, oli lela e, ola lile, oli lela la. Oli lela e, oli lela o, oli lela e, ola lile, oli lela la. Oli lela e, oli lela o, oli lela e, ola lile, ola lela la. Oli lela e, oli lela o, oli lela e, ola lile, oli lela la. Oli lela e, oli lela o, oli lela e, ola lile, oli lela la. Oli lela e, oli lela o, oli lela e, ola lile, oli lela la. Oli lela e, oli lela o, oli lela e, ola lile, oli lela la. Et voilà, bien sûr, c'était la dédi santé finn demandé par Patrick Navigateur. Alors donc, et voilà, nou pou kontigne maintenant avec, sur Paris, nou retourn sur France avec les propositions de Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne, on souhaite finn instal twa très bien. Kom dabitid, alor donk, Jocelyne, seki nou bizin fer, nou dir, eski to solo? Si to solo, se bien, nou zwe li pou twa, avek Blackayo featuring Virgino. Alor donk, li solo, on va tout de suite écouter ça pour Jocelyne Cotte. On y va. Lor sa larout la, plizanpli ki mo pe etidie, wi, plizanpli mo pa le krwar. Avek lom so mantalite, sa donn mwa plis lanvi pran lekor. Mo ti atann ki tou pou sanze, boukou bann ane mo gard lespwar. Ziski mo pa ti atann sa kantite mantalite nwar. Zame mo pou bliye dan koulor, laksion res dan memwar. Enn kou ki mo ti pran, veyan pou met mwa apar, non, mo pa le krwar. Dan mo life, mo konn boukou min ki ti dir mwa, mo mem zot ki. Apre mo santi mwa viktim, parfwa dan lavi, mo prefer viv solo. Wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Solo. Wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Kamaradri konsider kouma fami. Tou sa mo seye, mo finn desi. Pa sanzabri, amenn lakaz kouma fami. Tou sa mo seye, mo finn desi. Bann ki pran mwa touletan pou enn inbesil, sa enn form parti dan mo veki. Aster zot apros mwa avek gro gro sourir. Mo pe trouv zot mari ridikil. Li evidan kan to rant enn relasion. Bien souvan sa fini par desepsion. Devan mwa, to dir mwa to mari kontan mwa. Deryer mwa, to pe dir tou lekontrer. Devan mwa, to amenn rod to mo sover. Deryer mwa, to mem pe kre mo maler. Stop lipokrizi avek bouf lenerzi. Sa bann lespri la ki fer mwa prefer viv solo. Wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Solo. Wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Mo prefer viv tousel la. Dan sa lavi la, mo gagn bann mari kouba. Sa enn donn mwa lanvi ramase mo likoua. Sa enn donn mwa lanvi rase ramas tou djak. Mo pas letan rod relasion serye. Ki li dan lamour ou lamitie. Sa nou pe bizin bann dimoun ki sinser. Bizin viv dan sinserite. Mo pa sanz pa sa kote mo prefer viv. Zis mwa ek mo Bondie. Mwa ek mo lamizik. Zis mwa ek mo Bondie. Mwa ek mo lamizik. Zis mwa ek mo Bondie. Mwa ek mo lamizik. Zis mwa ek mo Bondie. Ant mem mo solo. Wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Solo. Wi, solo. Prefer viv soliter, selibater. Pa fasil pou mwa redonn mo leker. Yo, les mo fer sa kone ki nou ankor la. Pa degout ou ras imin, pa tou ki parey. Mo kone dan lavi ena enn typo. Pa bizin to ferm lizie, ena seki bon. Pa rann letan get par deryer. Komie ena leker sinser. Napa bizin zet sa sintir. Ena ankor bon to pou dekouver. Pran enn lexanp lor bann solda ki to'nn kre, to'nn leve, we zot tou zot ankor la. Se pou sa azordi zour mo vinn dir twa pa bizin bes lebra, pa bizin zet sa konba. Pa bizin to bes lebra, pa bizin zet sa konba. Ena ankor bon to pou rezwenn, lor to larout to pou trouve. Et voilà, bien sûr, un mot solo, c'était Black Ayou featuring Virgino. Alors, c'était la première chanson demandée par Jocelyne Code du côté de Paris. Alors, donc, nou pou kontigne avek sa deuxième chanson qui nous vient de Monsieur The Prophecy. Respect, on y va tout de suite. C'est à toi, Jocelyne Code. Et encore une fois, merci de ta participation. Allez. Action. Kritike, souvan to pou fer twa kritike. Zot pe mari anvi trouv twa tonbe, se sa koz zot anvi dan to plas. Stigmatize, dan to labsans boukou mansonz koze. Pourtan nou pe viv ouver e vre, zot lintansion move. Dir seki pena, zis pou kre lasansasion. Zot pasione, mo non site dan zot bann swe. Kan to pa koze, zot dir to lam fini vande. Spekile, mo lafors de frap se laverite. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si an retour mwa to pa respekte. Sakenn so lavi, sakenn so soulie. Met mo sapo apre to zize. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si to pe fer tou pou blok mo liberte. Mwa ki kone kouma mo pe roule. Si pena respe, nou pena lamitie. Viv onet, zame ti sinonim mobet. Zot vre deor, me andan zot tet, tousala nou apel sa makiyaz. Servi twa, zot finn kone kouma pou servi twa. Kouma matriye zot pou poz lor twa. Samem zot kalas. Selman zot pa kone non ki Bondie finn prepare, me wi, kan laverite sertin pou sorti, man, boukou makiyaz pou koule. Selman zot pa kone non ki Bondie finn prepare, me wi, kan laverite sertin pou sorti, man, boukou makiyaz pou koule. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si ant nou mwa to pa respekte. Sakenn so lavi, sakenn so soulie. Met mo sapo apre to zize. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si to pe fer tou pou blok mo liberte. Mwa ki kone kouma mo pe roule. Si pena respe, nou pena lamitie. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si ant nou mwa to pa respekte. Sakenn so lavi, sakenn so soulie. Met mo sapo apre to zize. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si to pe fer tou pou blok mo liberte. Mwa ki kone kouma mo pe roule. Si pena respe, nou pena lamitie. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si ant nou mwa to pa respekte. Sakenn so lavi, sakenn so soulie. Met mo sapo apre to zize. Dir mwa kouma to le mo ena respe, si to pe fer tou pou blok mo liberte. Mwa ki kone kouma mo pe roule. Si pena respe, nou pena lamitie. Et voilà, bien sûr, le www.mauradio.com. C'était les chansons de Jocelyne Cotte, du côté de France, à Paris. Merci à toi, à Jocelyne. Et maintenant, nou pou kontigne avec les propositions de Lucien Wana. Salut à toi, Lucien. Mo espere to finn instal twa tre bien. Alors donc, nou pou al zwe ta première chanson qui nous vient de Georges Milat. Georges Milat ki dir, "Mo ti ena mo gate, lapli pe tonbe, alalila." Écoute sa sega la tre bien, hein. Ena enn plas dan sa sega la, o komansman, si mo pa tronpe. Wi, pa tout, li fer enn erer. Li fer enn erer dan so parol, li mumble so parol. Me etan done ki mwa, zot kone, lontan, kan nou ti al anrezistre, kan to fer enn erer, pena retourne la. Pa kouma aster. Aster la, zot dir, ah, nou bizin refer parski le studio, se diferan, dizital, et cetera. To kapav efase, refer. Me lontan, pa ti ena sa. Lorkes zwe, to sante, to fer erer, se to problem. Ekout sa ti sante la, ena so ti erer, les nou al ekout li, Martien Namogate, de lapar de Misie Lucien One ki finn demann sa. Martien Mogate, lapli pe tonbe. Reste dormi, wa dormi dan kwin, ma dormi dan bwa. Martien Mogate, lapli la tonbe. Reste dormi, wa dormi dan kwin, ma dormi dan bwa. Pena kiksoz ki fer leker fer mal. Martien pran tou so linz, li ale. Pena kiksoz ki fer leker fer mal. Martien kit mo lakaz, li ale. Martien Mogate, lapli pe tonbe. Reste dormi, wa dormi dan kwin, ma dormi dan bwa. Martien Mogate, lapli pe tonbe. Reste dormi, wa dormi dan kwin, ma dormi dan bwa. Pena kiksoz ki fer mo larm koule. Martien pran tou so linz, li ale. Pena kiksoz ki fer mo larm koule. Martien kit mo lakaz, li ale. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson ki finn demann nou Lucien One ce soir à travers les ondes de Mau Radio, sur l'émission Zot konn tre bien, ki s'appelle, kouma apel lemision la? Lemision la apel Séga sans frontières. Ale, Séga pena frontier, se ena pou, à partir de maintenant, zot kapav avoy mwa zot de ti sega ziska dimans, ziska zedi swar, eskiz mwa, pa dimans, ziska zedi swar, zot gagn letan avoy mwa zot de ti sega pou mo zwe le samdi, le vandredi swar. E nou fer enn koukou e bienveni a Rose Norton, ça fait longtemps, mais ça fait plaisir de te voir. Et what a pleasure to see you, Rose Norton, been a long time. Eh oui, anyway. E mintnan, nou fer enn koukou osi a Gilda La Violette. Salut à zot, ki, enfin, mo swete, Ruben Ivenandi, mo dir, Ashouacha. Salut à toi, Ashouacha, et bienvenue à travers le www.mauradio.com. Enfin, un coucou à tout le monde qui sont là présents à travers le Facebook, le deux Facebook MGD et aussi Mau Radio, le Facebook, enfin, zot kone ki Facebook zot ete, mo fer zot enn koukou. Et puis aussi sur le YouTube et le Twitch, ainsi que sur la radio. Alors donc, la, kot zot ete, nou pe al zwe la deuxième sega ki finn propoz nou Lucien One ce soir. Alors, li dir sega Belo, li dir dedie sa a Patrick Navigateur. Pa finn gagn pwason, me finn gagn lamori. Espere ki Patrick kontan lamori. Et voilà, Patrick, c'est à toi, de la part de Lucien One. Dan mari peser, lapes ti koson, lamer la monte, lalinn la kase. Dan mari peser, lapes ti koson, lamer la monte, lalinn la kase. Wi, mi konpran pli, konpran pa, kouma lamori vann bonmarse. Mi konpran pli, konpran pa, kouma lamori vann bonmarse. Wi, mi konpran pli, mi konpran pa, kouma kouma lamour i vann bon marse. Mi konpran pli, mi konpran pa, kouma lamour i vann bon marse. Sega Belo, se ne pa lamanier, akoz enn sigaret to zet piti dan bor dilo. Sega Belo, se ne pa lamanier, akoz enn sigaret to zet piti dan bor dilo. Ti mama dan bor lamer, ti mama dan larivier, ti mama dan bor lamer, ti mama dan larivier. Sega Belo, se ne pa lamanier, akoz enn sigaret to zet piti dan bor dilo. Ayo. Sega Belo, se ne pa lamanier, akoz enn sigaret to zet piti dan bor dilo. Ti mama dan bor lamer, ti mama dan larivier, ti mama dan bor lamer, ti mama dan larivier. Lamare peser, lapes ti pwason, lamer la monte, lalinn la kase. Lamare peser, lapes ti pwason, lamer la monte, lalinn la kase. Mi konpran pli, mi konpran pa, kouma lamour i vann bon marse. Mi konpran pli, mi konpran pa, kouma lamour i vann bon marse. Wi, mi konpran pli, mi konpran pa, kouma lamour i vann bon marse. Mi konpran pli, mi konpran pa, kouma lamour i vann bon marse. E vwala, se Li konpran pli, li konpran pa kouma lamour i vann bon marse, me se pou sa ki ena aste li, ena aste li pou navigater. Li pa'nn gagn pwason, pwason tro ser, li aste enn zafer bon marse pou navigater. Alor donk, e vwala. E bon, nou pou kontigne lemision avek le demann de Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Mo swet ou instal twa tre bien. Alor donk, nou pou kontigne, nou pou koumanse toutswit avek la premie sanson ki, enn zafer dan mo lagorz, hein? La premie sanson ki Marie-Michel finn demann mwa a zwe. Alor, sa nou vien de Jason Legis, Pov Marie. On y va tout de suite. C'est à toi, Marie-Michel. Merci. Et enfin, bien sûr, li zwe sa pou Claude Michel. Azordi bato la rantre, to mari ki pou konn laverite ki ti deroule laba dan lakaz kase, batri kase. Azordi bato la rantre, to mari ki pou konn laverite ki ti deroule laba dan lakaz kase, batri kase. Pov mari, pov mari ki pa konn nanye, letan li pe al rod lavi lor lamer, twa to pe fer mannkin lor later. Pov mari, pov mari ki pa konn nanye, letan li pe expoz so nam lor lamer, twa to pe roul roti lor later. Pa ti pou Et voilà, c'était bien sûr la première chanson demandée par, comment ça s'appelle ? Oh, et voilà, nou blok li la. Donc, voilà, c'était la première chanson demandée par Marie-Michel ce soir. Donc, ce deuxième santé, li pe dedie sa, bien sûr, à Claude Michel, ki mo fer li enn koukou. Hi, Claude, I hope you're well. Un salut à Claude Michel, mais là, de la part de Marie-Michel. Et la chanson nous vient de Mario Justin et Nancy Desrougères, Nou Rev. Et voilà, c'est à toi, c'est à toi, Claude, de la part de Marie-Michel. Mwa, mo ekout mo lide, pou mo swiv to sime, partaz to destine, pou sa mo pa regrete, ninport ki pou arive, mo touzour akote, pou montre ki nou la, enn sel vwa toulede, e sa mo touzour onore. To tousel mo kone, kapav rann mwa ere, pou mwa mo swete tan ki mo lavi kontigne, san nobles ni rises, ek enn vre lamour for, nou pou arive fer ki nou rev realize. Ansam, nou bien ansam, tou vre ansam, se koumsa ki nou bizin reste. Ansam, nou bien ansam, tou vre ansam, si nou le fer nou rev realize. Twa ki ena aport mwa sipor, pou akonplir tou zefor, sa mo bizin dir, se twa ki rann mwa touzour pli for, mem ant lavi e lamor. Olie mo respire, a mo dernie souf, mo pou redir ki mo kontan twa, sa mo pa kapav ignore. Ki ena aprann tou de twa, mo pou fer tou pou sa, tan ki mo kapav, parski sa fode pa ignore. Twa ki dan mo panse, partou kot mo ete, sa mo bizin dir, zis to tousel ki konte pou mwa. Ansam, nou bien ansam, tou vre ansam, se koumsa ki nou bizin reste. Ansam, nou bien ansam, tou vre ansam, si nou le fer nou rev realize. Ansam, nou bien ansam, tou vre ansam, se koumsa ki nou bizin reste. Ansam, nou bien ansam, tou vre ansam, si nou le fer nou rev realize. Ansam, nou bien ansam, tou vre ansam, se koumsa ki nou bizin reste. Ansam, nou bien ansam, tou vre ansam, si nou le fer nou rev realize. Et voilà, bien sûr, nous disons merci à Marie-Michel d'avoir participé dans l'émission, comme toujours. Et nous faisons un coucou aussi, bien sûr, à Claude Michel. Mais là, nou koz Michel, nou res kote Michel, se la nou parl Misie Michel, du côté de Nanitan, Misie Michel Tilamok, Bred Mouroum. So premie sante, li finn demande, li finn demann enn ti sante ki dir, du groupe Wimblows avec la voix de Sylvio Lynx, bien sûr, Pays Natal. Voilà, Michel Tilamok, c'est à toi. Laverite zame ti enn ofans kan ou rakont larealite. Moun va dir ena paradi ayer, me zot mizer napa pou dir ou. Laba mo ti viv kouma pwason dan dilo. Sa ti pei la pa kapav bliye. Kanmem mizer nou manz enn repa par zour. Laliberte enn gran zafer sa. Et bon, bien sûr, Pays Natal avec la voix de Monsieur le Feu Sylvio Lynx, joué ce soir et demandé par Ti Lamok Bwet Mouroum. E la, nou pou kontigne avek so deziem sante, me avan mo zwe li, mo dir li mersi, Misie Michel Ti Lamok Bwet Mouroum, merci de participer dans l'émission. Alor donk, mo espere ki sa pou kontigne dan le semenn a venir. Alor donk, e vwala, ankor enn fwa, mo redir zot ki demin swar, mo napa pou la, me mo pou ranplas demin swar pou dimans swar. Dimans swar, mo pou de retour. Alor donk, swa la, prezan, a partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice, dimans swar pou lemision de Koz Zot, kot zot kapav fer lapel telefonik. Alor donk, e vwala, seki nou bizin fer, nou pez sa ti bouton la, nou dir, Misie Ti Michel, c'est à vous. E vwala, Kouraz enn zom, Kouraz enn zom, de Misie Jocelyn Perrault, ki finn repran par enn so dalon Seselwa ki apel Yam, finn repran set sanson ki apel Kouraz enn zom. E vwala, se la version de Yam ki nou pou ekoute ce soir de la part de Ti Lamok. C'est à toi. Mo asize mo tousel, mo mazinn mo fami. Mo panse si zot ti avek mwa, mo ti konsone. Mo kouraz dan mo mem, mo krwar ki mo vinn enn zom. Ozordi mo bizin kapav pran mo desizion. Sa lavi ki pe roule, nou tou sers nou rezon. Ler nou napa nanye, nou tou nou fer fason. Seta ki pe marse, sakenn fer so semin. Nou bizin persiste pou ariv kot nou destin. Enn zom bizin ena kouraz lor later. Enn zom inn kree pou li travay. Enn zom inn fer pou li serye dan so lavi. Enn zom bizin ena pasians. Enn zom bizin ena kouraz lor later. Enn zom inn kree pou li travay. Enn zom inn fer pou li serye dan so lavi. Enn zom bizin ena pasians. Li arive bien souvan ou anvi gagn enn kiksoz. Ou fer demars, pa desi demars, zame reisi. Lamem ler ou bizin servi ou lintelizans. Avek lapasians ek perseverans, ou va ariv lwin. Enn zom bizin ena kouraz lor later. Enn zom inn kree pou li travay. Enn zom inn fer pou li serye dan so lavi. Enn zom bizin ena pasians. Enn zom bizin ena kouraz lor later. Enn zom inn kree pou li travay. Enn zom inn fer pou li serye dan so lavi. Enn zom bizin ena pasians. Enn zom bizin ena kouraz lor later. Enn zom inn kree pou li travay. Enn zom inn fer pou li serye dan so lavi. Enn zom bizin ena pasians. Enn zom bizin ena kouraz lor later. Enn zom inn kree pou li travay. Enn zom inn fer pou li serye dan so lavi. Enn zom bizin ena pasians. Enn zom bizin ena pasians. Enn zom bizin ena pasians. Et voilà, bien sûr, enn zom bizin ena pasians, c'était le chanson demandée par monsieur Michel Tilamok, Bred Mouroum. E la, nou pou al fer enn koukou, kot sa nou pou ale la, mwa, mo'nn bliye. Wi, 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 nou retourn o Kanada. Nou retourn o Kanada, set fwa si, nou fer enn ti koukou a Josie One. Salut à toi, Josie. Mo swete finn instal twa tre bien. E la premie sanson ki Josie finn demande se swar nous vient de monsieur John Kenneth Nelson, Histoire de coq. Et voilà, c'est parti, Josie, et c'est à toi. Danse! Danse, zistwar de kok. Ale, leve, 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 leve. 4 er bomatin, misie Koutou pes madam Koutou. 4 er bomatin, kok la tande kas mo somey. 4 er bomatin, misie Koutou di ba mo kalot. Alala, kok la tande, kok la tande, koukourikoukou. Tande, tande, koukourikoukou. Ay, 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 tande, tande, zistwar, zistwar de kok. Tande, tande, oh la, koukourikoukou. Ay, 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 tande, tande, zistwar, zistwar de kok. Lontan pa ti ena revey, bann dimoun ti apele bakok. 4 er bomatin, kok la tande kas mo somey. Mo ti lev mo lor rok, misie Koutou di ba mo kalot. Pa tous mo bel kok, pou fer mwa pran lakoler. Ela! 4 er bomatin, misie Koutou pes madam Koutou. Oh lili! 4 er bomatin, kok la tande kas mo somey. 4 er bomatin, misie Koutou di ba mo kalot. Alala, kok la tande, kok la tande, koukourikoukou. Tande, tande, ela, koukourikoukou. Ay, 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 tande, tande, zistwar, zistwar de kok. Oh la, tande, tande, hey, koukourikoukou. Ay, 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 tande, tande, ala, zistwar de kok. Pa tous mo lopie, misie Koutou, se pa mwa loter. Me madam, kikenn di mwa mo lor rok pou bann navir. Samem ki mo maler, misie Koutou, fer so lespri. Pa tous mo zafer, ou pou fer mwa pran lakoler. 4 er bomatin, misie Koutou di pes madam Koutou. Oh lili, 4 er bomatin, kok la tande kas mo somey. 4 er bomatin, misie Koutou di ba mo kalot. Alala, kok la tande, kok la tande, koukourikoukou, ela! Danse! Pa tous mo lopie, misie Koutou, se pa mwa loter. Me madam, kikenn di mwa mo lor rok pou bann navir. Samem ki mo maler, misie Koutou, fer so lespri. Pa tous mo zafer, ou pou fer mwa pran lakoler. Tande, tande, koukourikoukou, ay, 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 tande, tande, zistwar, zistwar de kok, ay, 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 tande, tande, ela, koukourikoukou, ay, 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 tande, tande, zistwar, zistwar de kok, ay, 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 tande, tande, oy, koukourikoukou, oy, ay, ay, tande, tande, zistwar, zistwar de kok, ale, tande, tande, koukourikoukou, ay, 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 tande. Et voilà, bien sûr, Santé, Santé, Zistwar de kok. C'était la première chanson demandée par Josie, Josie. Alors, je vais dire Lucien. Non, c'est Josie. Alors, Josie One, ce premier santé, c'était ça. Et là, nous passons ce deuxième santé qui nous vient de monsieur Serge Bras, bien sûr, l'auteur-compositeur de cette chanson, mais interprétée par, comment il s'appelle, Marie-Rose Ducasse avec la chanson, on nous connaît très bien, Kouzin Toto. Le Josie One, c'est à toi, un petit Kouzin Toto, et merci de ta participation à travers les ondes de mauradio.com sur l'émission de Séga sans frontières. Kouzin Toto dan bomatin, li ale ver le 10 er, avek so sak dan so lame, li fer koumadir enn travayer. Dimann li ki so metie, ou li dir ou li pou pey. zot dir li, wi, zot ena. Alor li rize parski li per, li frekante lane dernier. Ler bann ane finn arive, pou pa donn kado, li lev lager, li lev lager, apre li ale. Pou pa donn kado, li lev lager, li lev lager, apre li ale. Wi, me sa enn kou la, papa tifi la finn netway toto pou li pa per ankor. Yer bomatin, mo pe ale, mo zwenn toto pe mars traver, mo dimann li ki finn arive. Li dir mwa vey zafer, ayo toto, mo bien kone. Bolom la finn kas to kot, tou bann galan ki kouma twa, samem ki apel galan polipot. Tou bann galan ki kouma twa, samem ki apel galan polipot. Tou bann galan ki kouma twa, samem ki apel galan polipot. Et voilà, bien sûr, tou bann galan ki kouma twa, samem ki apel galan polipot, c'était les propositions de Zozi One à travers les ondes de mauradio.com. Zozi, encore une fois, merci, merci de ta participation. Et là, nou pou kontigne avec la prochaine sélection qui est là, sous la main. Et ça nous vient de Ruben Ivanandi. Ruben Ivanandi finn dir mwa zwe Leve Do Mo Pep de Ras Natty Baby. Et voilà, Ruben Ivanandi, c'est à toi, Leve Do Mo Pep. Me sa, mo pe fer sa dan le lien. Le lien ki li inn avoy mwa, samem lien mo'nn zwe, hein. Leve do mo pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve do mo pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo frer, nou finn pran enn trin. Si na pena frin, mo dir, zordi gete nou dan petrin. Nou listwar, li pe disparet. Nou kiltir finn ebranle. Politik pe diviz nou. Finn ariv ler pou nou pran kont nou destine. Leve do mo pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve do mo pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo ser, nou finn pran sa bato la. Wi, son kapitenn. Zordi gete nou dan lapenn. Leve do mo pep. Pran konsians, pran konsians, realite. Leve do mo pep. Nou kiltir pe perdi dan Babilonn. Depi bien lontan, mo frer, nou finn pran enn trin. Li na pena frin, mo dir, zordi gete nou dan petrin. Nou listwar, li pe disparet. Nou kiltir finn ebranle. Politik pe diviz nou. Finn ariv ler pou nou pran kont nou destine. Et voilà, bien sûr, Leve nou mo pep, c'était la première chanson demandée par monsieur Ruben Vanandi ce soir. Et là, nou pou azis so deziem sanson qui nous vient de monsieur, comment on appelle ? Sky to be. Sky to be avec Respect seki gran. Respect seki gran. Et voilà, c'est parti. C'est à toi, Ruben Vanandi. Yeah, man, original Sky to be come back again. Vie zistwar sa, na lontan sa. Budget Panty, SC Production, Virus Record, Sky to be. Virus Record. Nou kraz enn podium, pe amenn rol mari. Joker pe pran swin ki pou Dokter Quinzel. Mo pa Batman ni Robin, mo pa pe koz mari. Pou dir dan lamizik, nou tou bizin enn sel. De parol nou sante, y apel Stéphane Marie. Il faut Google, pourtan li tousel. Li vinn de group 400, fer 16 morso. Zot pe kontrol lasenn lokal. Imazine fer enn fizion pou fer enn sel morso. Zafer la batay internasional. Mem pou koumanse, li mari difisil. Sorti to pe plane lor tapi volan. Kouma dir Aladin, to pe fer foutan. Respe seki gran, to ankor zanfan. Mem si dan to latet to gran, les mo fer twa kone ki sa terin la, li mari glisan. Mo'nn arete insolan, mo parol li ti kler, pa kone ki to pa'nn konpran. Vinn kraz enn podium, pe amenn rol mari. Joker pe pran swin ki pou Dokter Quinzel. Mo pa Batman ni Robin, mo pa pe koz mari. Pou dir dan lamizik, nou tou bizin enn sel. De parol nou sante, y apel Stéphane Marie. Il faut Google, pourtan li tousel. Li vinn de group 400, fer 16 morso. Zot pe kontrol lasenn lokal. Imazine fer enn fizion pou fer enn sel morso. Zafer la batay internasional. Se mwa ki mo'nn dir de mal. Mo'nn sant laverite kouma enn vre mal, mwa. Bien sagrin si to'nn gagn dimal. Linion fer lafors, lamizik amenn internasional. Pa kone pou kifer to pe pran mwa pou enn ansien. Mo nom se Sky, non pa Merlin. Par respe, mo pa pou pran twa, met twa dan enn kwin. Mo pou donn twa tou mo soutien, mo frangin. Se mwa ki mo'nn dir de mal. Mo'nn sant laverite kouma enn vre mal, mwa. Bien sagrin si to'nn gagn dimal. Linion fer lafors, lamizik amenn internasional. Pa kone pou kifer to pe pran mwa pou enn ansien. Mo nom se Sky, non pa Merlin. Par respe, mo pa pou pran twa, met twa dan enn kwin. Mo pou donn twa tou mo soutien, mo frangin. Vinn kraz enn podium, pe amenn rol mari. Joker pe pran swin ki pou Dokter Quinzel. Mo pa Batman ni Robin, mo pa pe koz mari. Pou dir dan lamizik, nou tou bizin enn sel. De parol nou sante, y apel Stéphane Marie. Il faut Google, pourtan li tousel. Li vinn de group 400, fer 16 morso. Zot pe kontrol lasenn lokal. Imazine fer enn fizion pou fer enn sel morso. Zafer la batay internasional. Arive mo kontan, li normal. To pran grander dan lamizik ki pa normal. Enn zafer pa les domine twa, se lemal. Kar mo li pou fer twa dimal. Arive mo kontan, li normal. To pran grander dan lamizik ki pa normal. Enn zafer pa les domine twa, se lemal. Kar mo li pou fer twa dimal. To pe dir mwa enn ansien ki pe rod tras to dipin. Mo mem mo ena enn boulanze, mantalite bizin sanze pou ki vremem nou avanse. Kouma dir to pa kone nou tigit nou an danze. Mo text pa sipoze, mo expoze pou exploze. Lor la to kone mwa enn fou, mwa enn danze. Anrisi twa de konesans avan ki to azarde. Avan ki to arive, to pou bizin retourne. Si mo finn tarde, mo ti pe repoze, zot te tro azarde. Bann fos pe deklare, mo'nn gagn zot long kote. Laflam ram pa pa pam, prezant twa to pa. Eskize si mo finn tarde, mo ti pe repoze, zot te tro azarde. Bann fos pe deklare, mo'nn gagn zot long kote. Laflam ram pa pa pam, prezant twa to pa. Vinn kraz enn podium, pe amenn rol mari. Joker pe pran swin ki pou Dokter Quinzel. Mo pa Batman ni Robin, mo pa pe koz mari. Pou dir dan lamizik, nou tou bizin enn sel. De parol nou sante, y apel Stéphane Marie. Il faut Google, pourtan li tousel. Li vinn de group 400, fer 16 morso. Zot pe kontrol lasenn lokal. Imazine fer enn fizion pou fer enn sel morso. Zafer la batay internasional. Zafer la Mauradio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, c'est le www.mauradio.com. Nou fek zwe les propositions de Ruben Ivanandi, e mo espere ki, voilà, Janine finn rant chez elle ce soir, mo pa kone, parski li dir mwa li pou sorti, me li fini rantre. Alor donk, voilà, li bien sir, li fer mwa kone, aster la mo kapav zwe so de ti sega ki li finn demande. E la, li finn demann Valo featuring La Nikita, Nou Flambo. Et voilà, Janine, c'est à toi. Et voilà, c'était bien sûr Nou Flambeau avec Valo featuring La Nikita, demandé ce soir par Janine de côté de Bruxelles. Alors donc, Janine, zordi li pa pou large, zordi li pou ale. Li pou avoy li lao. So deziem sega, se enn kout, enn ti sante de Valo. E solo set fwa si, set fwa si. Alor, li ena anvi ekout, se Sega Li Lao. Alors, c'est ma dernière chanson pour les propositions de ce soir. Eh bien, c'est ma dernière chanson aussi pour ce soir. Zis apre sa, mo pou vinn dir zot bye bye, au revoir. Alors, laissez-nous l'écouter. Janine, du côté de Bruxelles, c'est à toi. Et voilà. Diboute, danse, lev li lao. Sega la li lao. Otile la e lao. Otile la e lao. Otile la e lao. Sega la li lao. Sega la li lao, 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 lao. E vwala, mes chers amis, kan zot tann sa son la, zot kone se lafin de lemision. E la, tou vit fe, komansman, mo fer zot kone ki demin swar, mo napa pou la. Me mo pou la dimans swar, a partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. E pou se swar, mo espere ki zot finn pas enn tre bon moman sur lemision de Séga Sans Frontières. Avek mon invite, Misie Christopher Meyepa. E wi, nou koz enn tipe lor sega, lor so dans, et cetera, et cetera. Ki nou bizin retrouve. Ah wi, se sir e sertin. Sinon, nou kiltir pou al mor. E la kot zot ete dan lemond, mo dir zot mersi, mersi, mersi pou zot fidelite anver le www.mauradio.com. E biensir, mo dir zot mersi pou zot fidelite anver lemision de Séga Sans Frontières. E wi, mersi pou zot fidelite anver mwa mem, Mister J. E sur ce, mo swet zot tou enn tre bonn nwi. Ah wi, mo swet zot dodo tre bien. E seki pe al manze, al manze, seki pe al begne, al begne, seki ena pou fer, al fer, se pa ki zafer. Alor donk, vwala, se a zot de fer pase set tre bonn sware, de termine set sware an bote plito. E mo swete ki zot pou al dodo bien, e dodo baba, dodo bien. Alor donk, mo donn zot randevou dimans swar a partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe e 22 heures sur l'île Maurice pou lemision de Koz. Sur ce, mo dir zot bye bye, pas enn tre bon week-end, bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye. Bye bye.